Check the beat out. Hold it now, wait, hold it. That's played out. Talei loa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Silasila mai ai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tugamau o te tau atu ua ou foi mai ai. Uma atu o si oʻu ola, fasia i tai faitioga. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou fai o mea silisili. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai, aemaise foi o le sila maimoa. Samoa le atunuu pele i lenei taeao fou o le Aso Toonai. Ia, o le toe aso nai muamua. Ah, Monday, faatafiti o le aso. Aso mulimuli le aso a taeao. Tatou osi taulaga ai ma faitaulaga i le Alii, ia e faamanatu ai le tatou aulia atu i le Aso Gafua, le aso muamua o Iuni, le 64 tausaga o le matua o Samoa, le pese lena sa outou faafofoga mai ai lea e tatala ai lava ia le polokalame lenei o le Tanoaava i Aso Toonai, ua matusia e le tinā pele o Leiataua Savea Al Harrington Lavea. So alo Lafai le uluai alii faapale faapalepale mata o le alofa Tu Manuvao Lavea. Ma o le a manatua ai pea si o matou tinā i lena pese na tusia e le lomatua ae usuina e Leiataua le tatala ai le tatou polokalame. Ia ma o le a le mafai lava ona faagaloina ai. Ah, o lona sao taua lena o le tinā o le aiga i le polokalame e tautua ai Samoa ma taulogologo ai Samoa, ia ma ua pepese ai foi le toatele ua masani ai i le fatuga o le pese, o upu o le pese. Ah, ae ua uma foi ona ou faamatalaina ia te oe ia le uiga na mafua ai ona tusia e si ou tinā pele ia lea pese. Ah, ia, lelei, ia, faafetai i le Atua, o lea foi ua tatou toe feiloai i luma o le nuu ae le o tua o le nuu. Feiloai foi i pue o manu ae le o pue o mala. Faafetai i le Atua, sa ou faalalelei i lou agalelei ma lou alofa taumulimuli iā Samoa i so o se taimi, o le ao ma le po. O a alatui e uia, ua fesiligia aitu ma mauli o aiga, ae faatalosaga foi i lau afio ina ia taiala oe i le matou savaliga. O folauga i le latou i le tai, le latou i le ea, faapena foi le latou i le ala, ua faamalumalu pea ou aao alofa. Faafetai i le Atua i lau meaalofa o le ola, ia faapea foi le soifua laulelei i lo matou atunuu o lo o faafogafoga mai i lenei taeao ina ua maea ona faatino e lau afio le vavega tupito e le mafaia e se tasi ona faia. Na faataooto ai tofaga i le po anapo, ma momoe ma tofafa, ma segia le mauli e pei o tagata ua feoti ma ua leai se faamoemoe. Peitai i lenei taeao, ua e faia le vavega e sili ona taua. O le toe fafagu o le tagata ma faafoi le agaga o le tagata, a lea ua matou foliga ai i lau afio. Faafetai tele i lau afio i lou alofa tunoa. Ua manuia ai Samoa, ua manuia au, manuia lau alii e kali mai i, manuia ma le au kikifa lele na kikifa solo anga po lele fia aai solo mai i. O mai loa ai loa ma le sosisi a le maile. Ia le mea ka e kupu le mea o le kakaa ae le o mai le fale i le taimi e fai mea ai. Ia, malo a fua ai la ua maua. Sufi ma sula le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua tatou toe feiloai ma laulua fesilafai i luga o peau ma galugalu o le ea i le faaauauina o le tautua a le siufofoga o Samoa. Le Radio Samoa, tauala i le polokalame lea ua faasua ai ma luilui le alofisa o le atunuu, le tanoaava e te maua ai le sao ma Leiataua Savea le uluai alii Soalo a Peseta Tamalelagi. Ia, Al Harrington Tumanuvao Lavea i lenei taeao fou. Ia, malilie ae fai lava ma faamanatu atu ia ngā igoa o si o matou aiga ne i faapea lou aiga, o e vaavaai la i ai. Ah. Ia, se i uma lau atu ia isi matai pe a taualuga le tatou polokalame. Ua e faapena tala a toeaiina ma olomatua, o le matou aiga i lea itu ma lea itu. Mai a ia manaia lau foi ia matai o le isi itu o le tou aiga e le laua mai matai o le aiga o lou tina. A ou fai atu se onosai. Ioe, pau lava lea o lau tala faafetai tele o la outou pule ma le faaaloalo maualuga lea ua ou pale ai. Ua mamalu ai ma taua lenei galuega i le silasila ma le faafofoga mai a le atunuu, ae viia ai le Atua. O mea uma e foi i le Atua. Ioe, o Ia o le pule o mea uma o le lagi ma le lalolagi nei. A, a o le a le mea lea ua tupu? The human condition. O le tulaga ua oo i ai le tagata ua fia pule i mea a le Atua. Falikali e le au fia pulepule kukū lele. A, ia, ona nona lea o le faafetai ma le faamanu i le Atua i ana auauna paia. A o lenei aso e faatulou ma faafoi atu paia ma mamalu o le atunuu. Taoto atu, e le gafataulimaina e le leo faatauvaa ma se mafaufau faatauvaa o Leiataua Savea. Samoa ua uma ona tosi le tai, tosi le, le vao, faapena foi ona uma ona faatino ana tofiga, tofi tofa le laau a le tamaitai. E leai se tautai e fagota sagolegole i ai. Aisea? O le i'a iviivia, o le fue lavelave, o le vaa faaofiofi gata i le ava. Ia, ae o lou finagalo faatamalii, talia ai se upu i lenei taeao, taoto atu paia i sa ma faiga le avea o le atunuu, i le Tafatolu ma le tatou va nonofo, o paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu, ia, ae matua le tuu ia i latou, ia, o lo o lipoiina le galuega a le Atua, ina ua ite ai malama ma ali fanualalo, ia, ae suluia Samoa i le malamalama o le molimau a Keriso ma lana afioga, ma lana afioga paia. A, lea ua valoia, ua taunuu le valoaga a le tamaitai. Tali i lagi soulua malo, Malietoa ma Sua, omai nā foi, ua uma ona toe avatu papa ma mamalu o le atunuu ma ona ao. Ioe, ae o i faatalitali. Lea ua suluia le malamalama o Keriso i Mataniu Feagai ma le Ata, taunuu le talalelei le toeaina o Ioane Viliamu, ia, ma o sao lava i le tumutumu. A, e le i o i se tama'i matai po o se vai matai. O lava i le tupu e gata ai ia matai o le atunuu ma lana tu ma le agaifanua. Aua o i ina e afua mai ai mauga se manuia o le nuu. Ia le atunuu lena. A, aua ana faapea e ave nei le, le savali a Ioane Viliamu i ni nai tama'i matai foi ia, tulou lava suafa mo le... A, e le ola le galuega. Aua foi e le faalogo i se isi. A, e faapea i ai tagata, o, au, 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 e ke alu alu e sau, e sau ma, ma ngā mea palafu. Ae, o le poto, o le faasinoala lea na sau ai ia le mea, le mea o le matai Tahiti foi lea. Lea ala ai na faaigoa ia le Ekalesia EFKS o le Lotu Tahiti, ona faapea, o le tama Tahiti lea na sau e faasino mai ia Ioane Viliamu. Ah. Fai mai e masani lelei i le tu ma le aga a Samoa, e i ai le latou tupu o le suafa i le Malietoa, e faalogo uma i ai Samoa. E nofo i lona nofoa vaevae loloa e afio ai, ma lona fala e fola loa. E saunoa loa ma malele le tupu e faalologo ma punonou uma tagata e usiusitai ai. Vaevaai i le faasinomaga ma le faasinoala ma le musumusuga a le Agaga o le Atua. E te le alu e amata atu se mea i lalo i, e te alu i luga. Le mea o lo o afio ai ma su ai le Malietoa, o i ina e oo loa i ai le savali o le Atua, tasi lava le fono ma le malele o le Malietoa, faalogo uma tagata, oe papakiso, oe kau kou mea leaga na e fai. E le omai e faakauko ae omai kau kou mea leaga na e fai. Ia ma sui ai ma outou olaga. Ia lena, faatalofa atu la. Ia, taalolo atu paia i sa ma faiga, ia, aua le tausiga vaatele a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, aemaise le tapuaiga a Tumua o le motu, ia te oe Sua ma Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. E le gata i lea, o tua o Malo Tumau, ia ma le fatu le gaee o Laloifi, faapea foi le Falesau ma le Falesama, ia o paepaetele na seia paia le Malaetele, paia aua Sua ma Vaifanua, ia le Laau na Amotasi, Tootoo o Auvaa faapea foi le Nofoa ma Pu, ia te oe, ia Tootoo o le Manuatele, ia ma le tapuaiga a le mamalu o tatou aiga. Faatalofa faapitoa lava i lou aiga i Manua. Tau Manua, Fitiuta ma Fititai, o lo o afio ai le afioga i le Tagaloa Matua. Lipoi le lauga a Puapualii faapea foi le Falefa o Usoalii ma Taumafa Alofi, aua le tauiliili ma le galeai ma outou uma lo tatou aiga. Faafetai i la outou tapuaiga, maua lava tala, tou te faalogologo mai ma outou maimoa mai i la outou tama fanau i lenei Ataua. Le atu a manuolo lenei, faafetai i la outou faaaloalo, ia ma le suafa ua faapaleina ai foi lou tagata i lo tatou aiga ma lo tatou, ma le tatou motu. Ah, le motu, ioe, o le motu sa. O i ina na fuafua ai le tele o mea uma o le tupuaga o Samoa. Le tui manua mamana, ioe, vaai la i le tagata ma lona gafa ma lona faasinomaga, a, ae talatala faapenei, tafifi. Ia, aua tasi lena mavaega foi lea na faia foi e le, e le Tui Manua. Fai mai, omai i ina o, o e saili i outou aiga, o tatou o le ieafu e tasi, o le ali e tasi, o le aluga e tasi, e tasi lo tatou fala. A o le a le mea lea e le fai e le isi aualii, a, faatuiese. Faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i lenei taeao, malo le soifua manuia, ono aso o le vaiaso o tatou mafuta. Ia, e le gata i le aufaigaluega i Samoa, ia, i Ekalesia eseese, e lelei tele le matou mafutaga. Faapena foi i Aukilani nei ma Niu Sila nei, ia ma le toatele foi o lo o alaala ma papaaao i Hawaii, Amerika, Ausetalia ma isi atunuu o lo o maua mai ai le faamalosiau i imeli, ia faapena foi i upega tafailagi, ia ma le tatou telefoni. Faatalofa atu ai i le aufaigaluega, malo tatalo, faafetai le faanonomanu i le Atua aua se manuia o Samoa. Afe atu i maota ma laoa, faatalofa ia te oe tama ma tina matua ma, ma tuaasinasina o le atunuu. Faafetai tatalo mai lenei vaiaso atoa, e oo mai lava a outou faamanuiaga e lagona i lou tino le mafanafana i le pai mai o le agaga, o le alofa momoli mai lena o matua. Faatalofa atu i le tama matua, Aumuaave ma le tina ia Auauna, ia ma le toatele o tatou aiga, aemaise foi le tapuaiga a le tama matua ia Tuialii Sofa, ia ma le tina matua ia Tapuitea i ina i Takapuna i North Shore, ia ma le loaloa o tama ma tina matutua tatou te feiloai i so o se taimi. Le tama matua ia Leau lena ua move atu i Kelston, faatalofa atu Leau, o lo o alofa atu foi Seumanu i lau afioga. Ia, e le gata la i lea, faatalofa i maota ma laoa o tina ma tama matutua, maota gasegase ma fale o tagata matutua. E le mafai ona faagaloina outou. Faatalofa i le tina matua o le galuega nei, Lili'a Sagala, o lo o faalogologo mai. Tatalo lava tina ina ia faafualoa lou soifua, ia ma malamalama lou mafaufau e mafai ai ona e silafia mea o lo o tutupu i le atunuu, ia ma e aka mai foi i kala faapakapaka a si au tama o Savea, a, maua ai lou fiafia ma lou malosi. A. Ia lena. Faatalofa laia faapitoa i luga o le api o foliga. Le upega tafailagi ma le tatou YouTube channel. Ofo alofa atu ma faafetai atu i lo outou agalelei mai, lo outou alolofa. E le mafai ona misi i aso uma a outou talosaga ma la'u faitau atu i a outou faamanuiaga ma saafiafiga ma moomooga lelei mo a'u nei, ia aemaise foi le tatou polokalame, ina ia maua pea le avanoa e suesue atili ai i mataupu o lo o lotea ma tagofia i le atunuu ma manu ane i lea taimi ma lea taimi, ina ia tapena lelei ma faia lelei suesuega, ina ia mafai ona faamalamalama i le atunuu ma manino ai auauafala, ona faapena foi lea ona faamalieina le faafofoga tapuai a le atunuu, ma faia ai loa ma faaiuga lelei, faaiuga sao, aua e pei ona outou faafofoga i ai. Ia, a oo lava ina faaleaga e Tuilaepa latou ma lana vaega ia le Malo, leai lava se mea lelei e taumafai atu le Malo, e omai lava tagata nei e tuu i lalo. Ia o lo o taua foi o le latou galuega lena, o le tetee i le Malo. E ala lou ata. Aua foi e fai mai, ia o si a matou kaukaulemau lena o le matou tuualalo, ia ma le matou fautuaga, e avatu i le Malo, ae a outou silasila lelei i ai ma faalogologo ma faauiga ia upu la e fai, ona outou iloa lea, e le o se tuualalo ma se agaia o le Malo, ae o le matua faasagatau lava e matua tu tetee ma tu i le ua o le Malo. A, tetee! Ia, ia lena. Ia fai ai ma tatou kaliē ai foi, a, i le malie. Ia, a o le vaiaso lea na tea nei, na ou faalogologo atu ai loa, a, ua teena mai i ina i le State o California, ua manumalo le Democrats i le nofoa o le Senate i ina i California i Amerika. Ioe, faiaina ai le sui o le Republican. O atu loa faatalanoa ia Donald Trump, a, fai mai loa ma Donald Trump, fai mai, ia, e faatogafitia ma faatogafalea foi ona fai ia le palota latou ia ma le filifiliga i i, lea ua pau ai lona sui o le Republican. Fai mai loa, fai mai, tou te iloa, you know, if Jesus would come down and count that vote in California, I would win. My representative of the Republican candidate will win. E lei e le talitonu iā Iesu, a lea ua fai mai, a na afio mai Iesu e faitau le palota lea a California, e malo. Ah. Ia e vaavaai i le ula o tagata ma latou mea. Ia faapena foi si o tala toeaiina ua matutua ua amata foi lele ona ona alu faasoloatoa faapena faaloulemaga. O le upu lava e tau atu i ai, tau ane ai. Ia toe malie le faalogologo, a, ma maua ai foi le ata latou ia, ina ia mamasagia ai. Aua ne i avea le se ma mea mamafa ia te outou. Ia pei foi o le saunoaga a Tuilaepa lea na fai i le Maota i le fono lea faatoa tea atu nei. Faafetai Tuia, a, I le taimi foi sa tatou galulue ai, afai la ua faia lau filifiliga ma lau aiatatau e te see i o i le itu a le Malo ma lagolago Laauli a le Malietoa, o le Palemia ma lana Kapeneta ma le la itu, ia alu. Ioe, o lau aiatatau lena. Ae ia sagai ane ai o le tai. Manuia foi lou tulai mai, manuia lau malaga. Tatou feiloai, manuia lau malaga pe a tatou feiloai i le lagi. I le ola e faavavau, o le matua malie lava o felafolafoaiga foi. Ia, faatalofa la ia ia te oe lena i luga o le Facebook page, ia faapea foi le tatou YouTube channel. Tago e tufa le tatou polokalame. Le Aso Toonai mulimuli o lenei masina, o lenei tausaga e le toe foi mai. Faatoa toe foi mai lava i lea foi tausaga 2027. Tele mataupu o le a tatou talanoa ma faasoa i ai i le aso aemaise le faataotoga mai o le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea na folasia nei i lumamea ma totonu o le laulau a le Palemene i le aso Lua o le vaiaso lea faatoa tea atu nei. Taua ia o vaega o le a tatou o i ai. Tufa le tatou polokalame, please smash the like button and share and love our program. Leave me a comment, ou te fiafia tele e faitau i a outou komeni, ia aemaise foi o outou finagalo faaalia. Talia foi ma le gagaga e loto i ai ia le au palalauvale ma le au fai upu sa ma le au fai upu masoa. O mai i luga. O mai i luga se i aoao ia kou uku. Ia lena. Tasi lena vaega taua o lenei vaiaso, ia, o le faaiuga o lenei vaiaso, ia aemaise o le amatalia o le vaiaso fou. Lea ou te vaavaai atu i lou uso lea ua fai si leva ona alu. Talofa lava lau Afioga Taulapapa, malo le soifua manuia. William Leaupepe, talofa lava malo le malaga, ioe. Fai mai, oe la e i lalo lava, faafetai o lo o maua lou soifua, tapuai atu mai Te Anau i Southland. Ia, alofa tele atu ia te oe pe afai o lua malaga faatasi atu ma lau manamea ia Ruth. Baby Ruth. Ia, maua alii le saogalemu i le nofoaga o lo o e afio ma tapuai mai ai. Alofa tele mo lau afioga. Ia, Taulapapa William Leaupepe, malo le soifua manuia. O le uso ia Charles Stalin, talofa Charles, malo le soifua manuia. O Losa mai fea, talofa Losa. Fai mai, fea lena e te vala. So please, please, may I ask you this? Would you kindly write down or perhaps let me know where you are listening in from or watching me from? So don't forget that. Ta'u mai po o fea le mea lena e te alaala ai. O le susuga ia Andrew Asand, watching you from Henderson. Talofa Andrew, malo lava le soifua manuia. Ia, o Alofa, talofa Alofa, malo le soifua manuia. O le uso ia Tipeni Penu, malo le tusi i lalo le mea lea e te maimoa mai ai. Ia, faapea foi le toatele lea ua vaavaai atu ai i le uso ia Aleki Asang, Asang Yam. Aleki A Sang Yam, malo le soifua manuia. Ia, tufa la ia lea o le tatou polokalame. Faatalofa faapitoa lava i luga o le tatou alaleo i Samoa o lo o faafogafoga mai i le taimi lenei, FM 106.1, Famo 106.1, talofa lava le mamalu o le tatou atunuu, ai foi o lo outou tumutumu i le malae i Tiafau, le malae o le faautugatagi o le sailiga malo o le tagatia a le atunuu e vetei ai upu i le faapaiaina o le failā lea ua tu le galuega tele o le toe faafouina o le Maota Fono ma le Palemene le usufono ai. Faafetai i le Penisula i Mulinuu, faafetai i le Atua, faafetai i lau Afioga i le Alii Palemia, le tofa, aemaise foi o le nofoaga e faasino tonu ia te ia le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Maota, aemaise le aufaigaluega a le Fono Aoao Faitulafono. Ioe, alii ofisa o tamaitai o i latou o lo o tautuaina le fono i Mulinuu, aemaise le isi tuamaota. Ioe, o le isi maota tele lena, pei se maota foi lea faletalimalo i tua atu o le maota autu. Ia, e manaia o lo o afei ai ia alii ma tamaitai o le Faamasinoga, afe foi i ai alii ma tamaitai o le Fono, afe i ai ia le mamalu o le Palemene, ia e faasavili ai ia ma taute ai le ava Samoa foi lele e mapu mai i ai i le taimi o malologa a le Fono, ia po o le tali ai foi o le sua i le malu o le savili i Mulinuu. Ese le taua o lenei aso i le vaavaai atu, manatua foi, e leai ma nisi o i ai i o. Na iloa lava i le vaiaso na se i mavae atu nei, i le saunoaga a Tuilaepa aemaise foi Fonotoe, e le o i o i le mea o lo o umusa ai le Maota Fono ma le Palemene ma le Fonousu a Samoa. Le Maota e vetei ai upu o le atunuu, o le tagamanu a Samoa. Ioe, e le o i o. So you see Samoa, na tau mai lava e le i polokalame a le aualii na, e le fia o i o. Aisea? Leaga foi o i latou ia na tetee i le faiga o mea nei o taalolo, o faaaloaloga sili ona maualuga iā Samoa pe afai ua maea ona fau se maota o se tamalii. O le maota o le tupu, o le nofoalii o le tupu. Pe faapena foi ona fausia se laoa o se tulafale iloga ma se faleupolu. E faafofoga loa i ai Samoa, le Tuifiti, le Tuitoga, po o fea lava, le Tuimanua, Tuila ma Manua, e masii atoa. Aisea? E o e faaaloalo ma faafetai ma faaamuia ma faamalo i le tupu, aemaise o le agai o le tupu. O le mea lena e ala ai ona faaigoa le matua o faiva o le agai o le tupu. Aisea? O ia lea na fausia le maota e afio ai le tupu, e agai ai le tupu, le nofoalii o le tupu. Ia, a outou matamata atu nei i ai ma outou silasila i ai i luga o le talamua lena, le faafetai talamua i lau Afioga Patu, le tofa ia Apulu Lance Polu ma le aufaigaluega, aemaise foi le faletua ia Angie ma le aufaigaluega atoa le talamua, i le aumaia ia i tatou o le manino atoatoa, le gata i tuleiga ma saunoaga i le taeao o tootoo Atua Aana, le motu tele i Puleono i Salafai, aemaise le tapuaiga a Tumua a le motu faasino lea ia Tutuila ma Manua. Ua afio mai le Lutena Kovana ma le Kovana, afio mai le Pelesitene o le Senate na faleagafulu i ai ia te oe Tuaolo le motu, ma lau masiofo Antipai. Talofa e i le matautia, aemaise o le Senate atoa. Le Pelesitene, faatalofa atu ma faamalo atu i lau Afioga Tuaolo Manaia Junior, faapea foi lau Afioga i le Masiofo Antipai. Malie lou finagalo ua tau atu Antipai e lalata mai ai ia lo tatou sootaga. Ia, alofalofa Tuna, o Antipai o le tuafafine o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ia Tuimalealiifano. Le tausialii nei i le Afioga i le Pelesitene o le Senate Tutuila Manua, le Afioga ia Tuaolo Manaia Fruin. Toeaina e gapa ai toeaiina. Ioe, le tofa e gata ai le tofa. Faafetai tele i lo outou amanaia o Samoa Tutoatasi i Sisifo ua afifio mai ai. Matagofie le latou taalolo. Taua tele i le taeao nei, uluai taalolo na faia e le Faletui Samau ma le latou tama aua le nofoalii o le tupu, le susu le susuga i le Malietoa. Faamalo atu i le aiga Sa Gaufeleai, faapea foi lava Fata ma Maulolo, la ulua toalua, aemaise Auimatagi ma le Falefitu o le Fale Malietoa, ia Saena foi ma Sa Saena, ia aemaise le mamalu i le paia maualuga o le itumalo. Faafetai i la outou faaaloalo maualuga i le aso. Ua outou silasila la i le mataga o le mea lea e fai e Tuilaepa ma lana vaega. Leai ma nisi o i latou na i ai i o, aemaise lava i latou lenei o le faatumutumuga o le Vaega Faaupufai ma le Pati o le Hero PP. Ua uma lava ona latou tau maia, e le o i o i le umusaga o le Maota Fono ma le Palemene ma isi maota i tua atu. Aisea? Leaga foi e matua mafiafia le loto leaga. Ua leva ona muamua ona latou valoia le maimau o le taimi o le a fai ai lea ituaiga aganuu ma ia ituaiga gaoioiga faapea. Aisea lava? Le a le mea ua outou le o ai i le i'a faalolo a tautai, onosai ia. Semanu e ta'i foi ni faaaloaloga ia te outou, aemaise oe Tuilaepa. Ou te matuai ou ofo. A ua tetee i mataupu o upufai o Malo i le tulaga o ni Tulafono, policies, legislation, ae lagolago i mea faaleaganuu lenei ua fai. O le mea lena e ala ai ona ou fai atu, e ogaoga ma e tutui le taua tele o le loto mama o le tagata. Lea ua ave ai lava le faatautee, ave ai lava le tu ma tetee, le lē faaaloalo ma le lē migao. Ou taua e au ia, e le gata ua ova le loto leaga ma le amio paaa, ae ou te talitonu foi o le mea o le fuā faavalevalea, ona e le o ni mea o latou faia. E le o toe i ai i totonu o le lio o le faigamalo latou te auai i faiga o tonu o mea nei. Ua le faia i lo latou vaitaimi. Ua aveese faafuasei e le Atua le avanoa latou te toe lotea ai ma faia ni tonu. Na pau lea o le mea e fai. O le a? Na o le faaleaga lava. Tu ma feato ma fegaui i le auala ma liai. Faatautee. Ou te matuai ou ofo ai lava i tulaga maualuluga maupuepue sa taitai ai e nei tagata le Malo o Samoa. Latou te matua mumusu e tuuina atu le malosiaga ma le avanoa i nisi tagata latou te omai ai e faatino le latou faatofalaiga ua omai ma i latou, le latou anavatau, omai se i fai. Ioe, omai se i fai pe faapei ona fai. Ua outou vaavaai la i ai i le loto i nā matuai matautia matautia le lē taliaina e i latou o le taumafaiga a le Malo. Aua e oo loa i mea faapea, a o fea la e fono ai tagata ia? E fono i totonu o le Maota lea. E le o e fono i lalo o se ulu po o fea lava. O le tatou Maota faatasi, o le Palemene o Samoa atoa ma le loaloa o le atunuu, o i e vetei ai upu. E mumusu e o e faaaloalo i le aso ma faaalia lo latou aga tamalii i le faapaiaina ua tu le galuega, ua tu le faila, e le o so o se fale o se isi lava tagata, o le Maota e potopoto i ai le tofa a Samoa. E saili i ai le tofa a Samoa. Ia silasila la i ai, leitioa tataamala le tiapolo i gutu o tagata nei pe a oo ina tau tatala mai, leai se tofa. Leai se faautaga. Leai se tamaliiaga o se malelega, o se folasaga e taoaofa'i ai le maopuepue o Samoa i ona tulaga faalupe. Nothing. Ioe. E empty le tofa, empty le lauga, empty i le faautaga. Kua empty lava le fatu. empty ma le mafaufau. Aua o le tala sao lena e fai atu. Te i faalogologo ma faafogafoga Samoa e oo lava i le taualuga ma le siui o se galuega matautia lona matagofie e tetee lava i ai. E tu lava ma tetee i ai, e fai i ai upu. Le a la outou feau? Le a la outou feau? Tou te... Ia leaga o le tou aiatatau lena. O le tou aiatatau lena. Tou te tetee ai foi i mea e faia e le Malo. Ua leai lava la se mea ua matua le iloa lava po o le a tonu lava le uiga o le mea lea e fai. O le a tatou o e ta le pese lea, ia ae se i sue se avanoa tatou talanoa atu ai. Le tamaitai o Ati, paaga totino a le siufofoga o Samoa ma le Tanoa ma le Iatau o Savea i aso toonai uma, ia, mai le tatou fale taavale, le Henderson Cars. Ia faapena foi se taimi maua le avanoa e talanoa atu ai i le Afioga i le Alii Pule o le tatou fale taavale, le Omega Cars, le Afioga ia Togusia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ma te o e ave le suesuega tau fale a Ma Aroha. Ua uma ona fai lau siaki. Leai, o le mā lenei e laitiiti tele. E le o toe faapena ma, ua paʻū i lalo le tausaga i le 58, o oe lena, ma oe foi pa. O le tausaga amata mo le suesuega o le kanesa o le taufale o lea ua 58. E 58 pe 59 loa ou tausaga ona lafo atu loa lea o mea e fai fua ai lau suesuega. E tai 2 tausaga ma fai, seia atoa lau 75 tausaga. Faamolemole, fai mo i matou. O le a lafo mai i le meli. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Uso. Oso. Sure, fefe ua kausiga i au makariʻi i la māngaia o lau taavale fou. La foi ua e amu si uso. Bai, o le Enterprise Motor Group Manukau. Ua ou uso i ai i le taeao ananei. Lei umi ang whakamoe lau faigaluega. Ae oo aku le afiafi ua show lau tama i luga lauala. Ma ua uma lava ituaiga taavale. Pikiapu, SUV, van, so se ituaiga taavale lava. O fea le fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu. E mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, Faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Yeah, man. Well, you hear this now. And tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. Yeah, man. Well, you hear this now. A that man speaking, see? So lonely, baby, call on me phone. I'll be on my way, baby, you won't be alone. Just tell me what you want, just tell me what you need. Love is what I want, baby, for you and me. So don't be shy to say you love me, baby, tonight. And I will help you make it, baby, through the night. Just move your body, baby, move it closer to mine. And it's sad to be alone. Signature Choir. Ia, e vavae i ai foi ina ua afa le itula e tasi le tautua lenei mo oe a le siufofoga o Samoa. Leai a taua savea ma le tanoaava i le Aso Toonai e te maua ai le sao. O lea ua mafuta mai le alii pule o le tatou fale taavale le Omega Cars. Ia, le fetalaiga ia Togisia Pio Wilson, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, malo foi le galulue i lenei vaiaso atoa. Ia, le agaga lava faamaualalo, ia ma le agaga maualalo e faatalofa atu ai i lau susuga foi ma lau afioga i le Ataua. Faamalo le soifua manuia, faamalo foi tautua atunuu, faamalo foi faamalosi, aemaise foi le long weekend le Ataua, ae faamalo fai o le faiva. Ia, uma atu nei sosoo ma le tatou faigalotu taeao, ia aemaise la, o na nei, o le Independence Social, ia aua e tumutumu foi i ai le, ia le toatele, ina i le fiafia, faafiafia ai le tā uso The Rose, Rose Oh, okay. Domenico, ioe. Ma le fa ma ma wa ku ngai tula ko ia ia. Ia lena, ia, ma le tatou faamoemoe foi i sauniga a lotu e ositaulaga ai i le aso a taeao. Ia, ma le sisiina o le tatou fua i le aso Gafua. Ea, o le a le fuafuaga a lau Afioga i le Alii Pule, tatala le tatou fale taavale, po o le a fai foi se malologa? Ia, e tatala lava i le afa aso foi le fale taavale latou ia i le aso Gafua, le aso malolo. Ia, ae a foi, ae ae e le faigaluega togisia le Ataua. Manaia, manaia. Ona o lea la ou nofonofo i luma o le TV. Ia, ia. Ma tapuai le tolotolo o Tamauli. Manaia. Ioe, le aso Gafua. Ioe. Ia, e tinane foi, e lua sa lea ou te nofo maau le Ataua. Ia. Ioe, le sa mai, ioe, Salelologa, ia, ma sa mai i Manono Tai. Malie lava. Ia, manatua la oe, e le eseese ia vaa nei. Manatua foi o Leiataua Pulelologa, sa seei ma afio i ina i Salelologa, i le mea lena e i ai le tolotolo o Tamauli. Ia, e ua e vaavaai la i ai, o sootaga lena, a mua lava le Tamauli, ia o le sa foi lena o le tatou aiga i le tai. Ia, e saolelei lava le saunoaga le Ataua, ia, aua a oo mai loa i le tulaga i le faagatama i le, a, Ia. le gataifale, ia, o tulaga latou ia, ia, e saolelei ai le saunoaga latou ia, aua e malosi lou itu, ia, lau silafia foi lau susuga, ia, e tele foi lau piitaga i le suafa le Ataua i foi Manono Tai. Malie lava, faafetai. Ia. Ia, a oo mai i Salelologa, a, ia, o lea te, o lea te igoa lua manu mai. Oh, talofa e tia ma lua manuvae ma le tinousi. Ia, aiga ma Salafai, malo faafetai. Ioe. Ia, ngā lava e faafofoga mai le ngā ona o le tulaga lea. Faafetai lua manuvae. Ia, ae silasila foi ai. E i ai ma le isi sa, e lua sa o le tatou aiga le tai lena e tauva mai. O le tasi o le telefoni o le Vainuu. Ia ma le isi, tafia tau i Vasaloloa. Ia, o le o tatou sa na e, o lea o le a tuu i gatai e faafetauia ia o latou uso mai foi i le motu tele i Salafai. Motu tele Salafai. Ioe. Ia, ae tatou te le faatauagavale i isi sa o le atunuu la e tauva. A, ne i te i ua tatou o atu tatou manatu faamaualuga. Leai, ani, lea taua, lea taua, te, o lau fau e saunoa, ioe. O au e, e ai loa le mea ou te ʻite ai. Ia, ia. E tupu, e tupu, ioe. Ia. Ioe, ou te ʻite loa le mea, aua o le, o sa ia e lua lea te, te tulimatai e au talu ona amata mai le, lena masina. A. Ia. Manono tai, ia, mai i fea foi, mai i le foi le tolotolo tamauli. Ioe. Ia, o lea ou te avatu le saunoaga lua manuvae. Aua o lea foi ou te tau iteite i o ta vaa ia mai le Aiga i le Tai ia ma le motu tele foi i Salafai i le tolotolo o Tamauli. Ae ou te vaavaai atu, e fai lava si malolosi tele o Sita Martell ma le ma Don Bosco lea ua, o le Segavao, o lea ua amata ona ou vaavaai atu i ai. Ia ae le gata la i lea, o manatua foi e le faatamala se isi i tamaiti foi lea o Sagauga i Apia, a. Lea i le vaa o le Kiona Sina, ia faapea foi la le vaa o leoleo lea ou te vaavaai atu, tau la ona fit tele ia alii ma tamaitai malu o le Malo. A le pau lava le mea lea ia taua, a, o saga e lua e alo e malu o le Malo faapea foi Apia, a, e faalava o saga, a, e gau koleni. E o kamaga, e koleni, e koleni o gagā. Ia lena la. Talofa e malo. Ia, le a se tala mai i le tautua a le Omega Cars i le e i se tatou special o le faailogaina o le tutoatasi o le atunuu. Ia, e sao lelei lava le saunoaga le ia taua. Ia o lea e foi e vana amata mai le vaiaso lea la foi le special le tatou independent. Ia. Faatoa faamaea la le mo e maea le tatou polokalame o le tatou Malo i le aso Lulu, a, i le aso 3, a. Ia. Ae faaauau lava le promotion lea a le tatou kamupani e faagata mai i le aso Toonai i le vaiaso fou pe a pule alofa le Alii e tumau pea le ola ma le malosi. Malo. Ae o le promotion la latou ia, ia, o lo e faameaalofa. Taimi lava e talia lau talosaga, talia lau talosaga sagi le kokalate muamua e avatu le $500 i lou aao o le faigameaalofa lea o le tatou Independence Day a Samoa. Manaia, faafetai. Ae ese, e ese foi, ae ese lava le referral fee latou ia. Ioe, e ese le referral fee, e ese foi le 3 tausaga le matou te vaai ai le taavale. Le service ina o le taavale, 3 tausaga le i ataua e leai se mea e totogia. Ioe, pe a service matou le taavale. E fai e matou le uaona fitness o le taavale, e totogi e matou. Lesitalaina foi le taavale, totogi foi e matou le 3 tausaga. Malie. Ia o tulaga latou ia, le isi faamama avega tele lava le mamalu o le atunuu o lo o faaaogaina pea le tautua o le tatou fale taavale. Ioe. Ia e tenane foi e tele foi faamama avega mo atu lou nei tagata faatauvaa. Faafetai. Aua o tau lea i luga o taavale, ia e fuafua lava le tau o le tupe o la e a foi e approve mai le finance, aua ua le toe seasea lenei vaitau ua faigata le soifuaga. Ia. Ona toe approve mai ni tupe tetele. Vagana ai le tagata tele lana affordability la i totonu o lana lana bank account po o lana lana togi maua. A. Malie. O tagata la nga e oo i ai le tupe tetele i luga. O tulaga latou ia, o au latou ia e tele lava ina faiga meaalofa ma aumai i lalo tau o taavale latou ia. Ia o le isi tulaga o le tautua latou i le tatou fale taavale lea i Ataua, ia, e faafetai muamua, faafetai faafetai i le mamalu o le atunuu i le faaaogaina o le tautua faatauvaa a le tatou, le tatou fale taavale. Ia, a o lau tulaga me masani lava i lau ia galue i totonu o le tatou tatou tautua, ia, e te nofo ma faamalamalama mea uma lava mea tau finance i le paia maualuga o si o tatou atunuu pe a susu mai ma afifio mai ma tala mai aao. Ioe, ina ia malamalama le tagata. Ia, e toatele, a e toatele lava le mamalu o le atunuu ua toe solomule atu lava ua fiafia ua malamalama. Ioe. Malie lava. Ua malamalama i tulaga ia latou ia le Ataua, ia te le popole au latou ia le Atua, ae pau lava le mea tatou te musu e faapalapala. Ia mo le lausilafia Samoa lau faafofoga, o le taimi ia e ke inquiry ai, o le taimi o le fautuaga a Tomusia, o le taimi lava e ke inquiry ai i mea tau tupe, po o le bank, po o le a lava le finance, po o le a. E a faapea le faataunuuga le talosaga, e lusi lava au points pe 10, 15 points. O lau credit profile. A tele la fale taavale e te susu ai ma e afio i ai, ia o le tele foi ngā points e pick up mai i le foi le system a Niu Sila. I ngā maua la le mea foi lele, ia, ua la leai se finance, leai se bank e fitilotilo ia te oe. Ae o le fautuaga mo le mamalu o le atunuu, mautinoa lelei o le taavale le mea lea la fai, mautinoa foi le tupe e faaalu, ia mautinoa uma fai tapenapenaga, ia mautinoa lelei ia, ae le i faia lau faaiuga e faatau se taavale. Tulaga isi tulaga Samoa, ia le manumanu o le taimi i le polokalame a le Tanoa e maua ai le mea moni ma le mea sao. Ia susu mai ma tala mai ao i le 200 Kemeny Drive i nei Papatoetoe i Manukau, 200 Kemeny Drive. I lena foi mafai foi ona e valaau mai ta faasoa i le tatou landline o le 09277 5812, 09277 5812. Ia po o lau telefoni fepeai o le 021 476 541, 021 476 541. Ia manuia tele lau tapuaiga le vaiaso fou a le Ataua, faapea foi le mamalu o le atunuu. Lava. A te faamalulu atu le mamalu o le atunuu. Ia. Ia. Pei lava e mua laitiiti mai i luma le sa o le Tamauli. Ia, ia, lava ma le faaaloalo, manuia le weekend. Faafetai tele lau Afioga i le Alii Pule Togesia, alofa atu foi i le tauso matua, ese le matagofie o lena suafa, tautai o le Tuasivi Tagaloa Eddie Wilson, o le Taitaifono fou o le NPF Samoa. Momoli atu ai o lau alofaaga pe afai e te lua talanoa. Ae manuia tele ia le faaiuga o lenei vaiaso, tatou feiloai i le Sisigafua Samoa, ia ma le osigataulaga taeao i le Maota o Samoa e faasoifua ia mo le taimi nei. Ia, soifua mai manuia le ia taua. Faafetai tele lava faasoifua ia. Tofa ia Togisia po o le afioga foi ia Luamanuvae. A P.O. Wilson ia ma le auaunaga ma le tautua a le tatou fale taavale le Omega Cars. Te maua i le telefoni o le ofisa 09 277 5812, 09 277 5812. Ia po o le telefoni a le Alii Pule, valaau i ai ma maua ai le avanoa e te lua fesootai ma faamanino ma faamalamalama lelei ia te oe ia vaega eseese o le finance, ia ma so o se vaipanoa lava o lenei mea o le maketi o le faatau taavale. Tele le agavaa. 021 476 541, 021 476 541. Faatalofa faapitoa a o tapuai mai ia le afioga foi i le Tootooalii ia Tofilau a Efaraima Samu. Faatalofa atu uso vaeatu ou taulagi ia faapea foi ia le tuafafine ia Torisi ia ma le fanau. Malo le galulue le uso ia Sao ia faapea foi ia Pago. Malo alii le galulue i lenei foi vaiaso. Faatalofa atu i le tama matua Hans Webster and his lovely wife and children and family, Perth in Western Australia. Malo le soifua manuia, faafetai foi ia i le lalago mai i le tatou polokalame. Timu Enoka, talofa lava. Jonathan Toetu Mataia, ia faapea foi ia le susuga ia Tulifau Samasoni. Malo le galulue, faafetai le lalago mai. Le tamaitai o Lagilelei Ropati, watching you Savea from American Samoa, and also saying hello to all her family in New Zealand. Faatalofa atu i o tatou aiga ua oma e masani i Amerika Samoa, Tuila Manua Mataʻu, faafetai i le mafuta mai. Le susuga ia Stau Taupau, malo le soifua manuia, ia, o lo o maimoa mai ma mafuta mai i Melbourne, Australia. O Da Vinci Leonardo, talofa lava, watching you Savea from Sydney, Australia. Please share our program, leave a like, and also, thumbs up or even subscribe to our program. Tulifau Samasoni, talofa lava, Maze Manase, ua ita fefe, o loa tuanu'u lea o lo o matamata mai ai, ua e le alu i Tiafau i faafiafiaga o lo o faia nei i le faamanatuina po o le faapaiaina O le umusaina o le fale fono fou lea sa faatino ia lona renovation, a o le renovation vaatu, sa le matua matautia le tele o le galuega, aemaise ia o le fale fono lena i tua atu e mapu i ai ia alii ma tamaitai faipule o le Maota e o e faasau ai. Johnny Lole, malo le soifua manuia. Faatalofa atu i o tatou aiga uma lava lea o lo o maimoa mai Vaimoso, le susuga ia Tulifau Samasoni, ia o Mace, ia faapea foi Johnny Loli, ia ma le tatou aiga i ina i le Usoalii i Lower Tuanuu, toatele lea o lo o maimoa mai ai. O le tamaitai o Molly Tanielu Lima, ia, o lo o matamata mai i lalo i le laumua i Wellington. That's so nice to know where you're tuning in from and where you're watching our program from. Fai mai Molly, ia, o le mata, o fea le te, o le vaiaso. Ia manuia alii ia galuega ia te oe Molly Tanielu ma si ou aiga. Ia, faapea foi ia le uso ia Aitu. Aitu Vaeau, talofa lava, malo le soifua manuia. O Ropeta, talofa Ropeta Pelu Masina. Fea lea e te maimoa mai ai, e le o tusia mai i. Ia, oi, o Lotuanuu foi, talofa e, malo le soifua manuia, toatele o tatou aiga la e mafuta mai. O Tauamanu, ia po o Tauamanu, o fea o lo o maimoa mai ai. O Ava o Alii, ia, lea sa outou faafofoga mai i le tano ava i le taeao nei, ina ua maea foi ona pati le tatou ava ma manuo, ua avamua ai le Atua. Ava o Alii Sasa, watching you Seville from the state of Kentucky in the United States. Oh my goodness. Ia, talofa lava to you, Ava o Alii, to you and your family and friends and all fans of Leiataua and Radio Samoa from so far. Ia, fai mai ia le susuga ia Vili Solia. Ia, vaai. O le tala lea ou te fai atu ai nei, i le umusaga ma le faapaiaina o le Maota Fono ma le isi maota la i tua atu o le Maota Fono i Tiafau. O se tala faasolopito lena o Samoa. Lea ua uma ona tagofi ia le aualii ia o le HRPP ma Tuilaepa Kalepe i lalo ia le falefono tuai. O lo o taoto ai tonu i ina le anofale o le tala faasolopito o le atunuu, leaga o i faatoa tutoatasi ai Samoa. A ua tala ese, e le mananao ai tagata nei. Ia faagalo mea na faia e tama ma tina matutua ma le tofa lelei sa saili malo ai Samoa. Le ala lena lea ala ai ona ou pesepese atu ma ou avatu pea le tuualalo i le Afioga i le Alii Palemia ma lana Kapeneta ina ia fausiaina se Tulafono faapitoa. O le Tulafono lena e ta'u o le Heritage Preservation Legislation. O le a le uiga o le Tulafono lena? Ina ia puipuia ai la meatotino, aseta, measina ia a Samoa, pei la o le falefono tuai lea na i ai ae tala i lalo. Ina ia mafai ona sefe ai ma puipuia ai ma aua ai ne i toe faia i ai ni faaiuga e faaleaga ai pe talepe i lalo, pe sosofa, po o le a le ituaiga faiga. Na foi e i ai maa faamanatu, e i ai ia nofoaga taua tele pei o le Maota i Vaimoso, le Fale o le Mau lea na toe faafou nei e le Tofa ia Une. Ioe, faaletonu, ia ma lo tatou aiga. Faafetai i lena tofa lelei ua ae. Ioe, o le a tala la i lalo a la faafefea ona fai? O ai e fesili i ai ia tupulaga lalovaoa a Samoa ma tupulaga faiae o le atunuu? O le mea lena e ala ai ona ou fai atu, ia se i feita ai lava ma tiga ai loto. E ala ona fai e tagata nei mea nei, leaga e leai ni o latou sootaga pe na i ai nisi o latou aiga i le fono faavae muamua a le atunuu. And that's why I think that these people do not want any memory, whether their heritage or the part of history of Samoa before it became independence. The journey of the country is part of the history of this country, and it should be respected and prohibited from being demolished. Ioe. Le uiga lena o lau tala. Aua e fai loa le Tulafono lena na outou silasila laia i ai. E le tale pea i lalo le fale faamasino tuai. Ia, ua outou silasila i le mea sa uluai faia ai le Immigration Office i le tele o tausaga i le tulimanu lena le o le auala e alu agai i uta i Malifa, ma le alu i le Motootua i le falemai. Ia, ua tala i lalo, ua fai ai nisi nofoaga, ua, ioe, ae ou te fai atu, o mea sa tutupu i le taimi faatoa saili malo Samoa ma taumafai e fai le fono faavae e faatu lona Malo Tutoatasi. Sailiga malo lena. Ou te iloa ai e tatau ona puipuia nisi o aseta nei e taua tele i le talafaasolopito o le atunuu mo nai o tatou tupulaga lalovao. E soifua ae la tagata nei, ua latou le iloa po o fea le, fea le mea lea, a o fea le a, le a mea e taua. Ah. Ia, lena. Fai mai Vili Solia, faatalofa atu Leiataua, malo le soifua manuia. Faapena foi Ava o Alii, o Tauamanu, ia po o Tauamanu, o Ama Ailen, sorry, Ama, Ama Alan, Alan Mose, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia faapea foi ia le tamaitai o Lagi, Lagi Ropati, a fai mai ua empty uma mea uma. Ioe, e sao, empty kofa, empty magava, empty mafai, ma le faiai ma le mafaufau. Ah, ia lena. O le susuga ia Falefata. Falefata Alii, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, le sa amataga Lafi, talofa lava, malo le soifua. O le tamaitai o Losa, talofa Losa mai fea, watching you from American Samoa in Tafuna. Ioe, lona uiga la, e, e, e tele taimi e malaga ai ia le tamaitai o Losa. Ah, fua i le alu nofonofo i o i le mea o lo o i ai le malae vaalele, a fia oso lava i le vaalele, alu i Apia, alu, alu i Fagalii, alu, ah, alu i Faleolo, alu, lele i, i Savaii. O Moi Sam Pua, talofa lava, faafetai le mafuta mai. O Gene Collins Purcell, watching you from Tacoma, Seattle, Washington. Talofa e. O ai lea? O Puyallup. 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 Yeah, lena. Sorry for the pronunciation, Ali. Gene Collins, yeah, look, please. Ae apia mai loa ma le uo faapelepele o le uso Savea. Tausili Tuai Malo. Malo uso, faafetai le mafuta mai, faafetai le tapuaiga, faamoemoe o lo o maua le malosi, lelei foi aoauli o le Aso Toonai, Aso Toonai mulimuli o le masina lenei o Me. O Pale Tagaloa, watching you from Brisbane in Australia. Talofa e, faafetai le mafuta mai. Ia, o le susuga ia Ofeira, talofa Ofeira Tuaone, watching you from where? Ou te iloa Ofeira o se mea o Amerika. Ia, lelei. Fai atu la lau tala i le matautia o le mea nei. Aua lea ua pei i le saunoaga a le aualii ia le HRPP i le vaiaso na se i mavae atu nei. Fai mai, e faatalitali se i avatu ni tusi valaaulia mai le Ofisa o le Palemia ma le Ofisa o le Fono. Ia ona iloa laia lea pe omai i le, i le faapaiaina o le Maota pe leai. Silasila i le mea lea Samoa. O i latou nei o taitai o le atunuu, e lē tauvalaauina outou tou te afifio mai. O outou o tama a le Malo, o outou e pule i le mea e fetaaloloai ai, o le mea e tatau ona alu i ai ma le mea e le tatau ona alu i ai. E a pe a faamolemole ia le tou please? Aua le avaea lo outou loto tiga ma le mafatiaga o le a outou taaalo leaga ai faapena i le tino ae le taaalo i le polokiki. Oh, show faces. Le iloa pe te i ua maua mai ai ma se koga a se isi ia ma sau teutusi ma outou faafofoga atu i le faaaloaloga la e sau. A o ie e gata ai ie. Ia ia lea na ou matamata atu i ai i faalelegapepe lea na fai i le vaiaso na tea nei. E le gata i le itumalo o le Anoamaa, oka oka tafefe. Si ou tamai nuu o Solaua, i le afio o le Tapunuu ia Tagaloa Matua, faapea foi ia le fetalaiga ia Pupualii, ma le falefa o le usoalii ma lo outou toalua, taumafa alofi. Faapea foi le Tui Solaua, le Tui Aitu, le Tui Taa Saualii, ma le mamalu i malae ma maota ma eleele o Paepaelei ma Paepaetele. Faafetai i le vaavaai atu o Solaua i atunuu i fafo, e laitiiti ae maini a tolu ie tetele, tai 30 aga ma le tai 40 aga. A lea na faataele ma lolomi i le vai i le vaiaso na se i mavae atu nei, ae faalealea i le malae i Vaioa ma Siumoo i Solosolo i le vaiaso na se i mavae atu nei. Oka, oka le matautia. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Matua, le Matua uu ia Samalaulu. Ioe, faapea foi le mamalu o le au seepapa, aemaise lava lau Afioga i le Tui Solaua ma lau Afioga i le Tapunuu, lau Afioga i le Matua, Tagaloa Matua, le Iataua, le Uluai Alii Soalo Celestine Lavea. Faafetai i le faautaga poto. Na foi ua maea ona tufa le tatou seleni. 78,000 o le tai $150. Silasila i ai. Silasila la i ai. A outou faafofoga i le aualii ia ma faatalanoaga a le HRPP ma latou propaganda media ia. Ah, ma le aufai fake news ma le fai mai e le i uma na tufa le tupe. Ioe, e le i uma na tufa. E fuafua i isi itumalo ma le latou system o lo o faaaoga. Se i faamaea na uma na lesitala o latou tagata uma, o latou bank accounts. A la e i ai auala e mafai ona faafaigofie ai. Aemaise o lea ua uma ona maape atu faamanuiaga mo isi. E le tatau la ona faia le tala lena, ua leai se tupe. E le i tufa tupe isa, ua leva ona alu atu i fono faavae. Tai fia miliona na ua alu atu i outou fono faavae. Talofa faafouina Tanielu, fai mai ia lea matou te tapuai atu lava i inei i Otara. Ioe, e ese lou alofa i le pitonuu lea o Otara. Manatua foi o le pitonuu lea sa faatau ai lou fale muamua lava, le tele o tausaga ua mavae. Ia, ae na alausu lava ma pue atu lava le pasi i i. E ou te oo i tai i le Universite i Aukilani, matua giniva faasoloatoa loka ulu i le mamao o le mea e alu atu ai. Na ala ai ona toe faatau ese, ae ua leva ona ou nofo ai i Otara. Ia, ma tautua ai foi seia oo lava ina faatu le mea tau o le Pacific Warden. Ah, na mea na ala ai ona fai lena mea o le Pacific Warden. Toe omai lava tagata Otara e toe leoleo mea e fai i Otara. Leoleo aseta o mea taua ma mea totino a le itumalo ma le nuu a Otara aua sa faaigaelo uma tagata i Otara. Ioe, tulou lava le faafofoga a le atunuu. E latou te fai mai o tagata matitiva ma le gaoi, o tagata Maori faapena foi tagata atumotu o le Pasefika ma Samoa ua leaga ai le eleele. A o le umi ai ona ou nofo ai i ina, o le faatinoina la o le mea e tau o le Pacific Warden ma le Maori Warden i i Otara. Sa ou fai atu ai i nai toeaiina matutua sa tatou milo faatasi o fai i lagi le folauga a nisi. O Otara, tai pei lava o nisi nofoaga, e leai lava nisi e omai ma faaleaga ia mea i totonu o le, o le itumalo ma le taulaga faatau, le shopping centre. O ai? Graffiti, ia fai ane le feau o le isi faatitipa ifo le isi i le isi tulimanu. O le faiga lena o le mea. Taei ane ia isi faamalama. E leai lava nisi o faia mea nei. O a tatou lava fanau. Ula vale ma lo vale. Ioe, lea e omai faaleaga mea ia. Aisea? E le o lelei ona ona control ma aoai a tatou fanau. O le mea la lea, o le a fai le tatou Pacific Warden, o le a fai le tatou mea, o le tatou lava leoleoga pei o leoleoga la e fai Samoa. A le nuu lava latou ia. Ia o le mea lena na tupu. Nai toeaiina matutua sa matou i ai, Faumuina Aperila, Faiilagi le Folauga, ia faapena foi le toatele sa matou. O le mea la e fai, matou te omai matou te saofai ma fai le mu i totonu o gā totonu o le simā lale i o i Otaura i totonu o le shopping centre. Ua o o le tupulaga, o mai, se vai mai. Ia le ai iguigu kofe aku ma iguigu koko aku i ko inga ma fai le pele ma fai le ma fai le mu. Ua iloa e to e tamaiti ma le tupulaga, ae sili. Ia la faafefea ka ko koe faaleaga, ua e vaai atu i le toatele o toeaiina na le saofai mai i ina. O le leoleoga lena. Ua fefefe ai, o isi tamaiti, o fanau a toeaiina ia matou te militino. Mai sole, tatou o ia o faia le, koe faia o la faaleaga le mea o lea tatou te nonofo ai. Ae se i vaavaai atu i nai o tatou tamā ia e matutua ma le tatou savea, o le tatou savea sau loa poki se isi o tatou. Aua e faapena la amio se alii la savea. E le umi lava na laa mai lava pomu loa ma le tagata. Ia na o ai loa laia lea, ua le toe omai tamaiti e toe faaleaga mea. Ua iloa lelei, o nai o latou tamā ia ua omai e leoleo le saogalemu ma le matagofie o le siosiomaga o Otara. Na ou lese lea mai i ina, ou toe agai i tai ina ia faalatalata i le Iunivesite, faatauese atu le fale. Ae faatuina loa aloaia ai i ina ma le mafutaga ua aloaia e le council ma pulega faaitumalo. Le lio lea o nai tamā ma tinā matutua, e oo foi lava i le tupulaga talavou, lea ua omai join ai ma faavae ai ia le mafutaga lena o le Otara Pacific Warden. Faapena foi ona lesitala. Oo mai atu i gatai, i tai i le taulaga, a ou i ai ma nofo ai loa i Point Chevalier e faalatalata ai e pue le pasi e agai i tai e lata. O ina foi na vaaia ai le toatele o Samoa ua agai mai i nofoaga nei e pei o i ai Avondale, Glen Eden, Mount Ruskell, ia faapea foi ia le agai atu i Henderson. O le mea foi lena na fai, na faatuina loa le ausavali a Samoa i Aukilani i Sisifo. O le ausavali sili lea ona toatele, ausavali a Leiataua Savea. La lava e oo mai le taimi lenei o lo o savavali pea. Ua fai i lagi le folauga a le toatele, a o lo o maopoopo pea. O i ina na fanau mai ai le Fau Ward Pacific Wardens. Na ou fai atu loa, vaai, toatele tatou ia e leai ni mea o toe aoga i ai foi lele i aiga ma mea faapena. E manaia le fai o le tatou Pacific Warden, a le Fau Ward o le itumalo lenei. E oo mai i le taimi lenei, ua amanaia lena, no, lena foi faalapotopotoga. Ua uma foi ona lesitala faaletulafono. Ma o lo o maua mai ai nai funds pei mo le faafofoga mai a le atunuu e le i leva atu nei o le faalua ai lea ona ou faia mea o aoga laisene tai 30 ia vasega e fai. Leai ma se tupe e alu ai. Totogi uma e leoleo, totogi uma e le council. Laisene uma ia o Samoa ma le Pasefika lea e omai i le Pacific Warden faapena foi le Walking Samoans. Taua lena o mea e fai mo lou itumalo. Ua na laga mai isi aualii fai mai, sir, a le ia tau, fea mai ou tupe, fai atu, a lena e tou te tan, tou te, e tanu outou i tupe i itumalo na e tou te nonofo ai. Ae o le a, o le saili. O le saili po o fea, tele funding i totonu o itumalo. Local council, local police, leoleo, ia faapena foi ia mea o community trust lea o lo o i ai i totonu. Silasila foi, so o se mea lava e i ai se falepia, e i ai foi ma le tulaga o mea o fale taalo lele e omiomi ai masini mea. O mea o trust mea na, o tupe e faaalu i ina e tagata, e mafai ona tatou apalai i ai ma maua mai ai seleni e fesoasoani i galuega ma atinae o le community. Ioe. Mea la lena, ou te fai atu ai le au otara lele e faasagasaga mai i. Malo. Malo, ia nonofo ai pea ma vaai faalelei le tatou itumalo. Le isi mea taua lava i Otara, a pau ai i ina se ato tuutupe a se isi, Po se mea taua se isi. E iloa lelei lava e toe maua. Aua foi e faamaoni tagata, e le gaoi. E o lelei lava ave i le Ofisa o Leoleo pe ave i o i le Ofisa o le Pacific ma le Māori Warden. A sue atu o la e maua i ina. Ae pau la lau ako ngā i se isi lava mea. Ia, sorry Wefa e le koe maua. Faatalofa atu ia Soolemulu Sauvao Pasene, talofa lava malo le soifua, faafetai le mafuta mai. O Feti Afualo, talofa, malo le soifua manuia, tau mai le mea lena e te matamata ma maimoa mai ai. Pologa Leupena Unasa, talofa lava, malo le soifua manuia, o peia o Manurewa le maimoa mai ai. Vito Pau, talofa lava po o Vito Pau, o le susuga ia Hans Webster, ia vai ua lele mai luga Hans Webster ma le si o latou aiga, watching you Savea from Perth in Western Australia. Malo lava, faafetai mafuta mai Hans. Ia, Pologa, talofa lava. Peter Asia, talofa Peter, malo le soifua manuia. O le susuga ia o Kiasi. Malo Kiasi, fai mai le Atua. O fea lea tou te i ai? Ou te i nei i Kettle Falls, Washington. Talofa e. Talofa e, malo le. Fai mai foi o le ke vale solo a maka i le countryside. Close to Oklahoma City. Talofa e. Manuia tele le aso ia te oe Kiasi. Faafetai le mafuta mamao mai. Ia, ma nai i latou lea o lo o maimoa mai Salt Lake City, Utah. Ia, Melbourne City in Australia, o lo o maimoa mai le susuga ia Peter Asia. Ia, o Stua Fotu, talofa lava, watching you from Gregory Hills in Sydney, Australia. Talofa e, malo faafetai, oka le toatele. Lea la ua sau i luga lou uso. Istanbul, Istanbul, malo le soifua manuia. Fai mai Sakam Alakim, brother, malo le soifua. Taking a short break, almost morning time in Turkey. Talofa e i Take, le malo Take, ia ma lona taulaga lea o Istanbul. Faatalofa atu ai i le uso, malo le onosai i tiute ma faiva faafitafita o le malo, ia o lo o galue ai i nā i le atunuu o Take, ia po o Turkey foi. O Faapatalaga, watching you Savea from Massey in West Auckland. Malo, faafetai le mafuta mai. Ia, aemaise foi o Malo Tumau. Malo Tumau Hakai, watching you from Anaheim in California. Talofa atu i o tatou aiga i Anaheim, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi le tamaitai o Queenie Wolf, talofa Queenie, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, manuia le Sapati taeao, Maiava, Simone, Talia. Manuia le weekend ia te oe Maiava, ia, faapea foi ia Istanbul, ia ma le toatele lea ua susuga ia Lui. Talofa Lui, malo le soifua, Pologa, ia, fai mai ia Istanbul. Alofa tele atu ia Vana ma outou uma lava i Niu Sila ma Ausetalia. O le uiga e manatua lelei a Istanbul ia lou tuafine le afioga ia Faamausili Vana Lavea Gatoloai. Ia, o lo o alofa atu ia le tamaitai o le susuga ia Istanbul. Ia, faapea foi Kuini, fai mai Kuini. Manuia le 64 tausaga o le Sisigafua a Samoa. Absolutely. O oi le isi, le vao RL Malaysia. Ona oo mai lea o le tatou talanoa i le taua tele o le mea ua oo i ai le faaiuga o le Faamasinoga o le Afioga ia Fesolai Tuigamala, o le Minisita lea o Faamasinoga. Talofa e ia i latou na molituina le Afioga i le Minisita i le tagi o faiga palota. Tai umi ona fai. 8 masina o tulituli aupū lenei mataupu i le Faamasinoga. Ae faafetai i le alofa o le Atua i lana faatautaiga i le mamalu o le Faamasinoga ma faamasino sa latou tagofia ma faamalumalu le mataupu lenei. Ia faamanuia le Atua i le faaiuga amiotonu ua faia nei, ma ua nofo filemu ai foi le tulaga o le Malo. Toe foi mai ia le Afioga i le Minisita e faaauau ona tofiga o le Minisita o Faamasinoga. Vaai o le Minisita o Faamasinoga, a lea e molia le Faamasinoga. A lea e pepese atu lava isi tagata e fai mai, step down, faamavae, faasee tuagalu. O le mea moni lava, seivagana ua faamaonia ni moliaga, o lou talitonuga lena. Seivagana ua faamaonia ni tuuaiga ma ni moliaga, ia ona taua laia lea o le mea lena, o le faasee tuagalu. Ae faafetai foi i le lototele o la e faafofoga mai o le uo mamae foi ia te au ma mafuta lelei. Le uso ia Tuigamala Fesolai Tusiupu, faafetai i le Atua i lou lototele. Faafetai i lou aiga le lavapapale ma le onosai. Faapena foi i le tulaga o le nuu ma le afioaga. Le itumalo atoa, ia, lena ua taoto i paga lena mataupu, tatou aloalo atu i le isi foi mataupu o Falealili numera 1. Ua a nei? Ua a nei? O lenei vaiaso, o le faasologa o molimau e 50 ma ona tupu foi ona tala pepelo ma o lalafi ae le omai i le faamasinoga. Uma atu tusi saisai, uma atu faatonuga malosi e omai ae lalafi. E i ai le tagata lea i tua o le mea lea. O ai le matai o le itumalo lea sau faafeiloai ia molimau pe a omai i le kapaka po o le nofoaga o le faamasinoga o le a faatino. O ai le matai lea? Fai mai o le matai lava lea e sau faafetoai molimau ia, aua o lea ua molimau isi, o latou na omai lava i totonu o Tiafau ma omai e sue le mea o le a paka latou taavale o le a o i totonu o le faamasinoga, ae alu atu le matai. Na faaigoa e isi tagata le matai lea. O ai lea tagata? A o le faatonuga a ai ua sau ai i i e logologo uma mea ia tagata nei o le au molimau, ina ia toe foi aua ne i molimau se isi. Tatau ona matuai faasala tagata nei i tua o nei mea. Conspiracy to stop these witnesses to come forward when the court case was mentioned on this petition. Na mo le fai ai. Ae oo loa i le taimi ua faafofoga mai ua taliaina le talosaga a Toelupe ina ia toe iloilo le auala na faatino ai le suesuega o ona moliaga. The procedure and the process, the judicial review has now been accepted by the Crown and by the judge. Le a la le mea lea ua fai? Ah. Talia le apili, ae manatua foi o so o se tagi o mea nei tau palota, any petitions by the Electoral Act during a court case or hearing of a petition, none of these petitions are ever being able to be appealed. Faaiuga uma lava e final. Le toe i ai se avanoa e toe apili ai. A o le a le mea lea na fai nei? A, e vaai ai i le poto o le mate a le loia na fautuaina ai Laauli ma fautuaina aua seetia i le malu o le tai taeao. Onosai ma lavapapale. E i ai le loophole lea e te tilotilo i ai ina ua satia le aiatatau. O le a la le mea na fai? Aumai loa le aiatatau kina ma lona ua. Oh. Faaauau le apili, talia le apili, ae sau ai tua ma tua o patatua o mea nei. A oo atu i le taimi e toe iloilo ai le mataupu lenei ma toe valaauina, ae leai ni molimau, e tafao mai gatai i le aiga o le tai ia le mamao o le mea e ako i ai e le faamasino moliaga, ona ua leai ni molimau. E apilikia mai ai gatai. Ua e tu le aualii, ae, o le mea malosi lea ua aumai e le, a oo atu la i le vaiaso lea e leai ni molimau. O lona uiga la, ua le o toe, there is no case to answer. O loa tagata toe aumai molimau, aumai ai ma le ulugalii lea, ae sa vavali faatasi mai ma le ulupoo lea o Limogi vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Tulou lava taulagi foi o le alii faipule. Ae ua masalomia ai loa e tagata, ua leva ona sue le ulugalii lea. Ua leva ona sue faakapiko, saili i le vao, saili i le sami. Sa vaai foi i mea o death certificates foi lele po ua o sao i le lagi ia, ae vaavaai e. Kua segia le mauli, kua lafi lilo a faamanugase matua uma paso lelei i ai leoleo, the immigration, the national security. Aua ua fiu e sue. Ua le iloa po o fea o lalafi ai, po ua eli se pu kagomai ai. Na ona faatoa onoono mai i fafo po ua tuli i fafo e se isi se avii ae maulu i le pu o le avii. Ae apia mai loa ma lau tama lea. Oh. Le a la le mea lea ua tupu i tagata? Ua masalosalo, o le ulupoo sao lava la lea lea ua, a, ua masalosalo tagata. E i ai se sootaga o le ulupoo lea ma le, fea na faalafi ai? O le tagata lea na faalafi ai le ulupoo, o le ulupoo lea na faalafi ai. All sorts of questions come out. People feel suspicious of the affiliation of Limongi Leala and the couple here. What's their connection? Tasi lava le mate na ou vaai atu ua savavali mai. Oh, o lea foi lava. Ah, e le mafai lava. E lau manuia le igoa i taimi uma, taimi uma, alo atu i e pa mai ai le apakaki ane e se isi faafitauli. Oso ane i ae soa ku'i e se isi faafitauli. He's all over the place now. And he's been implicated as a suspect to many of these cases. It's not me. I have nothing to do with it. That's exactly what he, you know, Leala is saying. It's not him. It's got nothing to do with it. Lala le mea e fai. Tau loa na matuai sailiili, maumaututu ma loloto sailiga o mataupu nei. A o le fesili la tagata, then what are you doing with this couple? How did you ended up escorting the couple to the district court? E le matua ula lava o le tagata. Ah, fai atu ai foi. Ioe. Afiafi nei o le a ulufao foi le toatele o le au paki ma le au tafafao. Ah, yeah, well, I won't blame you for that. It's that time of the year. The celebration begins for, you know, being able to achieve this milestone, celebrating 64th anniversary of our independent state of Samoa. Well done to you, the people of Samoa, from its leaders to the youngest person and the youngest baby born this morning. E se le taua. Afai la ke fia siva ngā ngei i le i le a foi le Independence Celebration Ball po o le social. Kākou ange la ia le ina i le ia o le talofa. Ah, talofa night club. Ah, si toe sue atu asi a kākou amio le. Ah, kākou o kākou siva kasi e ngā. Ah. Ia, lea, le tātou siva lea i le talofa, talofa crew. Ah. Presents a social night entertainment tonight. Yeah, featuring my brother, the Rose, Lose Domenico, ma le Faili a le Fiafia Band. Ah. Tātou o, tātou celebrate, ia ma tātou o e pātipatia. Ia, e le o taua mai i pe fia le tau o le ticket. Ah, masalo e te maua e o pe 10 tālā, po se mea faapena. Ah, e tātou o, tātou eva ma tāfafao ai foi ma lagolago i le faamoemoe ia, o le faamanatuina o le tutoatasi o le tatou atunuu. Le social lena e fai ai i le Fiafia Night Club. Na, o le Fiafia Night Club i Papatoetoe, faafiafia ai oe, ia, e le Fiafia Band. Avea foi lenei avanoa e faatalofa atu ai i le uso, le alii pule ma le faletua, le tofa ia Pauli Sanele, ia, ma le faletua, aemaise le aufaigaluega atoa. The Fiafia Band, the Fiafia staff, will see you tonight. Tatou feiloai ai ma tafafao ma eva ai. Sa le oga. Laku ma avaku lau paga e kisiva ai. Ioe. A le ai sau paga, la e toatele fafafine la e feofeoai ai o e ke lage e kisikisi ai ma fusifusi ma faasiva. La tatou o i le malologa foi mai faaauau. Ia le faasoa i le tanoa ava i le aso ma le iātaua Savea. Evaeva mai pea i le radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. Leai se tasi e faaluaina oe le mana mea. A ou paʻi atu e leai se na te aveesea. I tae ua liʻa ina ua lilo atu ou foliga. Ua sue se mafutaga ae faamutaina. ʻO ʻoe o loʻu fatu ma le malosiʻaga oʻu manaʻoga. Aʻu ou nofo ai lenei olaga o faaosoosoga. Loʻu fatu ua taʻe, ua e sola ae tuʻu aʻu. Ua sue se mafutaga ae faamutaina. Faanoanoa ita faapea ita e le melea. Le mafutaga mafana po o ai wana upu esea. Le alofa mo oe e le faaluaina lea. Usue se mafutaga ae motusiaina. Sa ou taumafai i se mea e gata ai. O te tautino atu lou alofa mo oe e le gata mai. Tafia fo'i atu e maua ai so'u mapusaga. Musue se mafutaga ae faamutaina. Faanoanoa ita faapea ita e le melea. Le mafutaga mafana po o ai wana upu esea. Le alofa mo oe e le faaluaina lea. Musue se mafutaga ae motusiaina. Faanoanoa ita faapea ita e le melea. Le mafutaga mafana po o ai wana upu esea. Le alofa mo oe e le faaluaina lea. Musue se mafutaga ae motusiaina. Tatou te manana'o uma lava ia sa'o le auala e faatino ai le toe faaaogaina o ni lapisi toe faaaoga. Manatua, o taga pepa iila, katuni fagu teoata ma laptops tuai, e lē tia'iina i le lapisi toe faaaogaina. Faatino le toe faaaogaina o lapisi, toe faaaoga i le auala sa'o. O lenā ua i ou lima. Taga'i ane i le Auckland Council Recyclable Items, Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. Mum, Dad, a sea e e te lua pisa so'o ai. E fē e alu so'o i ai, Mum? E fa'aalu ai tatou tupe. Ua te le lava. Le lua misa so'o i o'u luma o masini poka. Ua mafua ai le vevesi o oulua. Ae fa'afofoga fo'i. Valaau le auaunaga a le mapu maia i le 0800 21 21 22. Talatalanoa i ai, faasoa lemu i ai, e maua ai lo oulua fiafia. 0800 21 21 22. I love you, Mum. I love you, Dad. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe, mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grace House Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. Ua ova ma le 60 tausaga le tautua a le Christian Savings. O le auaunaga e fesoasoani i le galuega a le Atua, e ala i le lagolagoina o le fausia o fale tapuai, o maota o faafeagaiga, faapea le faatau, toe faafou o maota o le galuega. Faafesootai mai i le imeli info@christiansavings.co.nz po o le telefoni 09 582 0037, 09 582 0037. Tatou galulue faatasi e faalautele le Malo o le Atua. E i ai aiaiga faapitoa. Radio Samoa. 1593 Amo. O te avatu mo oe lo'u fatu, ma o'u alofa o toto ia au. E Cha'u mai ea Baby cha'u mai Pe o sa'u miti ea Lou alii o te tatalo oh. Logo i tino le faigata Lilo e gugu pe sakalia O fea le alofa i le amataga Baby cha'u mai ia Le mafuaaga Te fia iloaina Baby e ta'u mai ia yeah. O te mativa mama ila ila Le ai ni tupe po o ni siliva Ae o te ofo alofa atu mo oe So'u alofa seia mamomoe Baby ta'u mai ea Pe o sa'u miti ea Lou alii o te tatalo oh. Ia lena faafiafiaga sui fifiloi o le malologa o le aso Toonai ma le tanoaava o lea ua maea ona tapa ipu o le taeao, momoli foi ia se ava aua le faafofoga tapuai mai a le atunuu i tafa e fia o le lalolagi aemaise lenei atunuu o Niu Sila. A o feagai le tatou atunuu pele Samoa ma le Malo Tutoatasi o Samoa i le faila ua tu ma ua umusaina ma faapaiaina i le aso. Oka oka e se vaaiga matagofie i le vaavaai atu o sulu o le tino aemaise le tapuaiga mamalu a Samoa mai tafa e fia i le tulaga mamalu ua faapaiaina ai laufanua ma eleele ma le Maota i Tiafau i le aso. Ae paga lea, a outou silasila atu i ai, ia, le tusi i le faatonu o le Samoan Observer le toeaina o Tuilaepa, ua lalau atu ai lenei ma lena ua iloa ai ma tilofia le tiga o le loto o le toeaina i le mea lea o lo o fuafua ma faatino e le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, na ua faaleaga uma atu lava i luga, mea uma lava lena e mapuna mai i le loto tiga ma le loto eleelea, the condition of man. Ah, Le mea lena ua tupu, o le tulaga ua oo i ai le tagata. O mea uma e mafaufau i ai, e tupu i le loto, e faaleo mai e le gutu, na o mea faale-tiapolo, tuuaiga o lo o faia ia Laauli ma le Malo ma le soona faaalu o tupe. Ia o le a le feau i ai? O tupe ua saili e le Afioga i le Palemia ma le atunuu, toe aumai foi e taaalo ai le atunuu. Ioe, o le a foi le mea lena e fai ai? O le tala lena e fai e le palagi. Fai mai, you know, let's enjoy this. The money from the white man. A o tupe ia Samoa, o lo o saili lava i lima, tagi i lima le atunuu. Ma le fesoasoani atu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i fafo ua maualuga ai, toeitiiti oo i le 1.5 piliona tala, e le i oo faatasi se faasoa a Tuilaepa i se mea faapea. Gapa ai le mea o le 500 miliona, 600 miliona, 700 miliona. Tetele atu aitalafu ae laiti tupe e maua a le atunuu. O le a le mea lea ua vaavaai ai? E leai ni aitalafu a Samoa. Na o aitalafu na faia e Tuilaepa ma le HRPP la e tau togitogi e le Malo lea e tulai mai nei. Ae o le faasoa latou, ia o le a le feau e toe pisa ai o tupe na ua avatu e taaalo ai itumalo ma fai a latou atinae. Se i fai tasi foi le ivi o le pulega mamalu a alii ma faipule e fai e latou tonu o le latou nuu ma le itumalo. Ua matuai tele tupe. O le a le mea e fesili ai? A na faapea e leai ni tupe, e faitio fono faavae 51. A ua silafia lelei e le Malo ma Laauli, na ua tuu atu mea i outou aao. Tuu atu le tamaoaiga i outou aao. A uma ona la outou faasoa, e oo mai i le Malo, e toe alu atu foi ma faafoi atu tupe na i le pulega mamalu o fono faavae o itumalo. Ae vaai i le faaleaga lena e sau i le nusipepa mai, talosia aua ne i faitau ai se isi. Ioe. A lea na ona ou tau atu ia te oe ona e nofonofo laia lea, e le tau alu sau tupe e faatau ai se nusipepa, lea ua tau atu e Leiataua Savea le tiga ma le oona o le mea la e i ai le loto, ua tiapoloa. Aisea? Ua le oo lona malosi e faasoa ai se tamaoaiga faapea i le atunuu. Tasi lava le upu Samoa, loto leaga, loto eleelea. Tiga le loto. Aisea? Ua na le toe faia se tonu o le atunuu lenei. E silasila i ai i le tala lea a Laauli lea ou te faamauina. Fai mai le saunoaga a Laauli i le isi fono lea na fai, o le a ma le faatalanoaga, o le a le tou feau? E pule matou i le taimi ma le mea e fai. Ioe. O le a le mea lea na fai nei e Laauli? O le $1 million District Development Project lea na fai nei, it's an investment i totonu o nuu ma afioaga, ina ia aofia uma tagata i le atinae o le tamaoaiga o Samoa i lona tafatolu lenei. Le Malo, le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lea ua tulai mai le Palemia ma lana Kapeneta. Pulega mamalu alii ma faipule, le fono faavae lena i itumalo, e aofia ai tagata uma. Aemaise o le isi pou malosi o le o afioga o i latou o le aufaigaluega totofi a le Atua ma le mamalu i le Ekalesia, Ekalesia e fia eseese i le atunuu atoa. Lona tafatolu lena ua taoaofia ai le itutino uma o le Malo, tagatanuu, faapena foi ma le aufaigaluega totofi a le Atua ma Ekalesia eseese. A o le a le mea lea ua tupu? O le a le mea lea ua tupu? Pei ona ou fai atu analeila, e le o se itu o lo o toe agaia le Malo, a o le itu ua tetee i faamanuiaga ma faiga lelei o fuafuaga alumamao mo le manuia ma le atinae o le atunuu lautele. So there you go. You don't need to buy a newspaper. I've just told you exactly what has been done And what's happening now, that this old man, the craziness, has spilled onto the streets of Samoa and even to the rest of the nations and the country and the world. And people don't even care about it. Smart people, intelligent people are taking it from the implication and also the perception of how jealous this old man is about. And I'm telling you the truth. Loto leaga. Ua le mafai ona aapa atu ona lima e fai se tonu, e pule Laauli ma lana Kapeneta ma le Malo. Tuā le mafai, le mafai. Alu ai loa tusitusi faapena. Ia o le a la le mea a tagata o le a fai atu i ai? Le a le mea a tagata o le a fai atu nei i ai? E leai se mea e tau o se international intervention against the supreme sovereignty of Samoa's own state and government and constitution. A le faalogo mai palagi. E, na le kusikusi ia foi lele faalauiloa ai le lagona o lea tagata ma lea toeaina latou ia ua le o toe aoga i se mea. E faapena ona faaoloataua ai fua tagata. Ioe. Ua pei lau tala sao lena ua pei o le fafine e fai le papa foi lea na o le fai tatala lava le mea la e fai. Fai tatala atu i felaulau atu i felaulau i pe vaai po o ai se isi e nanau mai i ai lona loto e taumulimuli ia te ia. Ua uma. Ua uma aso la, ua uma taimi na. Talofa le vao, malo le soifua manuia, Pule Maliko, talofa lava. So there you go, ladies and gentlemen. It is rather sad and also embarrassing him, his own self. Ua iloa uma atu e tagata, e ala ona faapena. Ioe, ia silasila foi i ai i a latou faatalanoaga ia e aumai. Loto leaga. Ioe. He is deeply hurt because he cannot reach out and be part of delivering a budget like that. 1.5 billion and more. Never in his lifetime. Ah, yeah. Alofaaga mai ia Lui Kunu Aiu. Ia, talofa lava uso, ua loa foi aso tatou te le feiloai. Alofa tele atu mo oe. Aua ne i galo ia te oe le tatou faafiafiaga lena i le afiafi ananei, le Independence Celebration Social at the Fiafia Nightclub i Papatoetoe, faafiafia ai featuring the man himself, The Rose, Lose Tominiko ma le Fiafia Band, $10 le ulufale. Sau ma aumai lau paga, tatou fiafia ai i le afiafi ananei. Ae, i le Aso Sa, Aso nei, toe faamanatu foi i le atunuu e valaaulia uma lava outou, e le pei o le mea lea e fai o i Tiafau, valaaulia uma lava le atunuu. Ae faatalitali mai Tuilaepa ma lana vaega e avatu se tusi valaaulia aloaia. Sorry, o outou foi o taitai ma tama o le atunuu ma taitai o le atunuu, omai. Savalivali mai i inei tatou nutimea faatasi. Leai se mea o le a faapitoa ai se tusi valaaulia e avatu ia te outou. Na alofaga foi laia lea leaga e le i valaaulia outou. O mea ia o mea a le Malo e le tau valaaulia se isi. E le tau tuufono atu ma avatu se tusi. Tou te afifio mai. Susu mai ma tala mai aao. O le mea o le tatou Malo lea ua tatou nutimea faatasi ai ma militino faatasi ai, ma mili alafau ai. Aia. E fai atu e omai, ae le omai, ae o fai tusitusiga i o i le Samoan Observer. Ia, lena. Fai mai ia le tala a lau tama foi o Istanbul. Fai mai Istanbul, look, Leatau, I remember as a kid playing rugby i luma o le mau, le fale lena i Vaimoso, until ua, ua ili mai le pu a le makai, ua ka le kaimi o le sa ma le faigalotu. Ia, e sao lelei, talofa e Istanbul. Sa'o lelei lava oe. If you look at it, I'm sure there will be some nice photos, new photos that will be put up online or live stream or on social media. It is beautiful. Ma o se mea lelei ma le tāua le tau ona toe faafouina. Le tasi lenā o nofoaga e mafai ona ou faaigoaina e puipuia i lalo pe ana i ai se Tulafono e ta'u le Heritage Preservation Legislation. Taofia ai le toe talepe ma faaleagaina o meatotino nei o aseta e faitau i ai le tāua o le talafaasolopito le mau a Samoa na ala ai ona tatou tutoatasi. Aso Sa, ta le itula e 4, tatou sauniga lotu e faamanatu ai le 64 tausaga talu ona tutoatasi Samoa i le Maota o Samoa i Magele. Ia ona outou silasila laia lea i ai i faafiafiaga o le a sosoo atu ai, ia, o le a fai foi ma sia tatou taumafataga māmā. E le gata foi i lenā, o le a toatele aoga sa lautogia i le ASB Festival a Secondary Schools in Auckland, o le a faafiafia ai foi e pei o le aoga Manurewa College, ia, o Avondale ma isi foi. Ae o lea ou te vaavaai atu, ia, o le au pepese ia lea o le a faatulaga i le aso lea. Manatua foi, o maua ma le fautua faapitoa sinia o le Fono Faufautua a Samoa, o le alii pese lauiloa, e le toe tau faamatalaina, le susuga ia Sua Tolu Maanave Misiluki Sua Faumuina. Ioe, tama matu ia ma tama matutua. Sa i ai o ma igoa i le lisi o le valaaulia o alo ma tama fanau o Samoa, alii ma tamaitai pepese ma le au faafiafia a le atunuu i le lalolagi atoa e malaga atu i Samoa i le koneseti tele lea o le au faafiafia e faailoga ai le 64 tausaga o le matua o le kemokalasi ma le tutoatasi o Samoa. Ae sa ma faasoa ma le susuga ia Sua Misiluki Tolu Maanave Faumuina, ma fai mai ai lana saunoaga, vaai, leaga o lea e fou le tatou laulau o le Fono Faufautua a Samoa. Ae o le a faailogaina ai foi ma le 54 tausaga o le fono lenei. O le isi foi itutino sili lea ona matua ae ua uma ona lesitalaina faale-Tulafono aloaia lona lesitalaina i le Tulafono ma le lisi o faiga o Faalapotopotoga Aloaia Tumaoti i Niu Sila nei. So there you go, officially registered with its written constitution in the Companies and Organizations Act in New Zealand. And it goes inside and coincide together with the celebration of 64 years in the making of the celebration, the anniversary of Samoa independence, the state of Samoa. Ia, fai mai loa ma Sua, o le a le tonu le a tau savea, fai atu ta nonofo, ou te au i lou finagalo. O le a ta o uma la e o e fai nā mea i Samoa, o la e i ai foi isi, la ua taitai atu e le ta uso matua ia brother. Ioe, faanana Jerome Gray ma nai isi uso matua fafine. A o taua, ta nonofo e faamatagofie ia le tatou foi celebration o le tatou fua i Aukilani i Niu Sila nei. O le tatou faafiafiaga atoa o le sauniga, o le sisiina o le fua, o le tuuina i lalo o le fua, o le tatou faailipu o le Avondale Brass Band, o le mamalu ia o aso faapea. Faafetai atu Tofa, faafetai atu Tagaloa, faafetai atu le mamalu suailua ma outou tino matutua o le tatou faaili. Ua fia tausaga o tatou mafuta ma feofoofotai i le alofa ma faamamalu ai foi e le faaili aso o tutoatasi o Samoa i le tele o tausaga seia oo mai i le taeao lenei. E le mafai ona galo la outou faaaloalo maualuga. Faafetai atu foi i le tofa ua ae i le Fono Faufautua ma ona taitai, le Taitaifono, le Fofoga o le Fono, ia faapea foi le Komiti Faafoe 13 ma le au faufautua faapitoa. Ua ae le tofa e toe aami le faaili lauiloa a le Ekalesia PIC i Avondale, lea o le a outou faafofoga ma silasila i ai i le aso a taeao, faapena foi i le Aso Gafua. Ia, o le se vaaiga la lea i le tatou line up. Ia, o le a amatamea ai le Ataua Savea foi lele, faatea ai le fefe foi lele ma le stage fright o le, o le tele o le o uso ma tuafafine o le a faafiafia. Ia, tatala e tatou polokalame i le faafiafiaga a le Tala le tatou faafiafiaga, ia, ona sosoo lea ma le pese lea tou te silasila i ai i luga o le tatou polokalame foi lea le a Asiata ma le Tautai Ae. A, lea e ta mai ai o lo o pepese mai ai le tuafafine ia Hana, ia faapea foi ia latou producers, ia, le vii o le Tautai Ae, o la e faafofoga i ai live on Monday. Sosoo mai ai ma le tamaitai pese lauiloa, le tamaitai o Faith Suisala, ona sosoo mai ai lea ma le faamatua o le Elevisi o Samoa, Waitele Tanu, ia po o Ita o te mai. Sosoo ai lea ma le susuga i le tamaitai Papalii Tele Latafale Marilyn Lavea. Maea lena, sosoo mai i ai ma le tamamatu o le musika, o le fautua foi lea faapitoa i le fale faufautua, e le toe tau faailo, le susuga ia Sua Tolumaanave, ia, a Faumuina, sosoo mai ai ma le uso ia Fiu, a, Fui, le susuga ia Fiu Semo le Tufuga. Ia tasi foi lea tamalii iloga foi o le tatou atunuu i musika. Sosoo mai ai i ina ma le afioga i le Alolii, Galumalemana Tenari Tautua, ia ona toe faaiu foi lea ia i maua, ia i maua ma le, ma le uso ia Sua vaeatu le taulagi. Ia, ona alu lava lea o le aso o faaauau lava ia nisi foi alo ma tama fanau o lo o faafiafia ai le tatou atunuu. Ia, ona faapena foi lea, o le sisiina o le tatou fua, o vii e lua o le Samoa Tulai ia, ma le vii o le, o le fua foi lea a Niu Sila, o le a lagiina lea e tamaitai talavou mai le faaili ma le Ekalesia PIC i Avondale. Ioe. Taua lena. Ona taualuga uma lea o faafiafiaga o lea aso ia ma taumafataga aemaise le toatele aua o le a tele ia vendors foi ia ma stalls o barbecue, o le faaausi, o a uma isi taumafa, you name it, o le a maua uma i le aso lea. Ioe. O le a tofu lava le faleie latou ese meaai fai i totonu o le, o le hall i le maota, ia aua tama ma tina matutua ma le auvalaulia faapitoa. Ia ma malo foi i fegasoloai, ia ese foi ia taumafa. Ia e faatau la taumafa ia i fafo a ia. Ai te ua tui oe se faa se fai barbecue po se fai faausi po se fai panikeke po o se a. Ia a e a e a foi, a lelei lava lau faiga o tauiliili ma lana keke puaa, a, ia, e maua foi sau sample foi lele, a. Ia, o le ala la lena o le ma nonofo ma le susuga ia Sua, Misiluki Tolumaanave Faumuina, ia e faafiafia lo tatou aso. Ia matagofie le tatou aso, ae le o le a o uma i Samoa, ae tu ai tatou i le laumeavale. Ia, ou te iloa o se aso o le a matua matagofie ona tatou see loa lea i le vaega mulimuli lava ma le gaoioiga mulimuli lava o le tatou aso ma tatou ona lafo atu ai loa lea i le aufailotu ma patele e faaiu tatou i se sauniga ma faamanuia ai le taape o le atunuu ua taualuga ai ia le sisigafua o lenei tausaga. O le a lagi ai e le Iataua Savea le pese, le Atua, sa, le Atua mamana e, ia a o le taimi lena ua susu atu ai le susuga i le fautua sinia o le Fono Faufautua Mamalu a Samoa e taualuga i le, i le aso, le tuuina ifo i lalo. Ioe. Tuuina ifo i lalo o le fua a Samoa ma gaugau lelei, ia seia aulia le 2027. Mea tele foi la lea i le tausaga fou, a faailogaina o le 65 tausaga o le matua ma taitai atu i ai le soifua manuia o le tatou atunuu, se tatou te aulia. Ioe, ua uma ona faaali mai e le Agaga e tele a tatou galuega ma mea lelei e tatau ona fai mo le atinae ma le manuia o Samoa ma o tatou aiga, aemaise le tatou lalago atu i le Malo. Outou silasila i le autu o lenei tausaga. Autu lea o le tutoatasi o lenei tausaga, the theme to celebrate the 64th anniversary of Samoa's independent state this year says, Samoa ua tasi mo se amataga fou. Tai manaia. Beautiful theme. Samoa ua tasi mo se amataga fou. Within our hearts, we all believe that we are together in this journey and this mission. And the mission to achieve is be one for a new beginning. Ia tātou tasi Samoa i le amataga fou ua tātou i ai. E le toe foi le vai o Sina i le mea na tafe mai ai. O lea ua tātou tapena mo le taeao fou. Silasila i le alofa o le Atua. Ma o le pine faamau lea ou te tuuina atu pea, tuuina atu pea ma lou faatuatuaga atoa. Ina ua uma ona totofi e le Atua malo. Na pau lava le mea, o lima o tagata, faasino e ala i lau palota. Tulai mai le FAST i le 2021. Va le fagatia a o le i uma le nofoaiga ma le paeaiga. Na le mea na fai. Na toe o i tua i le faiga palota. Toe totofi mai e le Malo ma le Atua le faigamalo ina ia faaauau. Ioe. A o le taimi tonu lava lea sa tatau ona popoto ai Tuilaepa ma lana vaega i le faiga o le latou campaign. Sa matagofie le latou anavatau. A o le faalavelave, ua pei o la e tumalo, ua liliu mai ma tu ma le sasa ma faaleaga le itu a le Malo, la ua savavali ma afu lelea i le ala. Mea tonu lava lena na tupu i le mea lea. Silasila loa le Atua, oi e leai, e leai. O le laveaiina o Samoa, toe totofi Malo, tuu le avanoa lona lua i le susuga i le Laauli a le Malietoa. Faaauau pea le FAST. O le mea lena lea ua oo nei i ai. Ua le mafai ona toe tineia i lagona ma agaga o tagata. O lo o i ai pea le pasene o tagata o lo o faatautau i le sakalamu, ua le mafai ai ona tulei. Ae ana popoto i le faiga o le latou anavatau ma le tuleiina o le savali ma le momoliina o le savali, le ala lena e ala ai ona ou fai atu e leai sau paga. Leai ma sau paga i se isi ia o le au faasalalau uma ia, po o ai foi ni matai latou te momolia le tofa lea a le toeaina, leai ma se isi o outou na iloa momoli le mea lena. Na e ala ai ona ou fai atu lau tala, e le o se faamaualuga, leaga sa ou aoao mai i siampini sa faia le galuega lenei a o ou laitiiti. O ai le siampini lena? O lou lava tama, le afioga ia Tagaloa Matua, le alii o le itu ia Lavea. Ioe, mulitalo. Poto i upu e momoli ai le tofa, e faasuamalie ai le tofa i le faalogo i taliga o tama ma tina matutua, ma taliaina i o latou loto, e le toe faamaluelueina. Tuaiga tootoo na e manaomia e Tuilaepa. O ai la e faitioina? O outou lava. Aisea? Ua tele ina outou faaleaga ma faaauau pea le lotoleaga ma le faaleaga, ae le concentrate, focus i luga i le manaia o le tou anavatau la outou o e tufa le Coca-Cola e inu ai Samoa atoa. Tufa le tupe. Ioe. Silasila i le vaivai tele o mafaufau o tagata ma le momoliina o le latou savali. Na alu alu lava, toe ula lava latou i le latou anavatau. Toe faifai le latou anavatau. A fesili atu tagata i taimi o latou faalauiloa, ua talie ma faamalie, a ua le iloa tali i tagata, ona faaleaga laia lea. Mo se faataitaiga. Ua fesili loa i le manaia o le tufaina o le tupe mo le kola ma matua ma tamaiti ma au. Fesili loa pe a faapefea la e maua ni pepe a foi lele faafafine. Ae tali le taitai, e, e maua, maua foi, a fanau se faafafine, ia ua maua foi. Maua foi lana tupe. Nai mea laiti faapena. Na apo loa i le faalogo a tagata, fai mai loa ma tagata, ae o le mea ula le mea. This is a joke. O le mea ula. Aia. Ua outou faataitai fua i le mea tou te lē iloa fai. Ua outou ola e fai, ae le lava le auupega o le tofa momoli ai agavaa o le toeaina ia ma isi o outou i totonu o le Vaega Faaupufai. Tou silasila la i ai, le malosi o le moliga o le agavaa o Laauli. Ia lena, le isi mea lena na fai. O upu lava ia e tatagi pea i taliga o tagata i aso uma, o taimi uma, ma ou te faaaogaina lava na upu pe afai ou te toe taitaia foi se isi campaign i le lumanai. Upu lava ia. Se i toe avatu ma faafoi atu upu ia, lea e masani ona fai e Tuilaepa ma i latou uma, tau Samoa i fafo o lau tataa, tau foi ma Samoa i totonu i o. Ah. Tataa. E le aoga. Leai ni lumanai. Ae a outou silasila i le meaalofa a le Atua, na momoli mai ia tau atu ma le agaga faamaoni i le Susuga Laauli a le Malietoa, a ua leva lava ona mafaufau i ai le Taitai ma le Tama o le atunuu. O le a lena mea? Faatauaina Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, le aitaumalele ma le tautua o lo o faatino atu. Aapa i ai e faamanuia i tagata ma amanaia tagata i fafo. O le malosiaga atoa lena o Samoa o lo o taoto i fafo. O le a le mea na fai? Na apo e Laauli, talia le tuualalo a Leiataualesa Savea. Yeah, that was the start and the beginning of our campaign, was to reach out to the international diaspora of Samoa, outside of Samoa. Samoans living outside of Samoa, living in foreign land and country. Why? The backbone of the economy of Samoa is from overseas. From international remittances that are sent constantly over and over a period of time. Aia, manuia ai faaputuga tupe a Samoa i atunuu i fafo. The foreign reserve just becomes bigger and bigger and stronger and stronger, and it takes the economy to the most beautiful, affordable, and something that we should be proud of. Lena, na lena faafetai Samoa i lou amanaia o le tagi a le pumate ma le amanaia foi ma taliaina e le Afioga i le Alii Palemia o se tuualalo. Ma o le ala foi la lena ou te iloa ai, e le mafai lava ona alu ese ai le Malo i le faataunuuina o lana folafolaga ina ia maua e Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao le avanoa e fai ai lau palota ma lau filifiliga mai atunuu i fafo, nai lo o lou toe alu mamao, oso i le pasi, oso i le malae vaalele, tietie i le vaalele alu i Samoa e fai lau palota ma fai lau ekisi. Le gata i lena, o Tulafono lava nei 2020, o le faaliliuina o fanua faaleaganuu o Samoa ina ia avea ma fanua saoloto ma faia ai nonogatupe i luga. Tasi lena Tulafono. Faatasi ai ma le tavavae o le Faamasinoga ia lua ulu o le Faamasinoga. Ese le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ese le Faamasinoga o Soligatulafono, ae aveese ai le aiatatau o le tagata e mafai ai ona apili i luga o le Court of Appeal. Aveese ia Tulafono, Laauli ma lau Kapeneta ma lau Faigamalo. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, lau Afioga i le Pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea lava na e saunoa, o le Tulafono 2020 na faua e Tuilaepa ma le HRPP, o le Tulafono a vale. O le pepe, o le vale o le Tulafono na maua mai ina ua feusuai le tamaloa e valea le mafaufau ma le fafine e leaga le ulu. Tulou le faafofoga a le atunuu. Feusuaiga lea na mai to ai le fafine, fanau le pepe, o le a? O le vale, o le Tulafono lena. O Fanua ma Suafa 2020, please, matou te tatalo atu, ua femisaai, ua masaa le toto, fetauai i aiga, ua toe lalaga faamasinoga, ua tai fia selau tausaga o taoto i paga ua uma ona fai i ai faaiuga. O ai o le a toe laga mai e omai tagata nei e molimau ma vaai i mea na fai? Ua taoto i lagotonu, ua filemu Samoa. E mafua ona fai mea lea, ina ia toe lalaga ai lagona ma manaoga o tagata nei i fanua ma suafa e fia papai ai, ae le papai ai i le gafa. Le tau i ai le suafa ma le gafa o le fanua lea, mea totino ma measina a isi tagata. Tuu laia. Lea ua faaali mai e le Atua. Ma ou te iloa foi, e faigofie ona ausia le 2/3 e faasolomuli uma ai nei Tulafono soona fai, pei ona taua e le ati o Epikopo. Sui atu lea mea ua fai i lagi, lui matailiga. Sui le pule a le tagata lava. Ia lena. Se i tali atu ai ia le tusi lena le le toeaina ua ave le Samoan Observer. Ua matua atagia mamao mai ai le suluia o mea e fai e le tagata e fai ona o le loto tiga. O le loto ua le faamalieina. The seemingly mad behavior of mankind, the condition of man has driven us to the edge and the brink of our times. Tatou o i le malologa, vavae foe, fo'i mai, faaauau pea sia kākou amio i lenei aso. Tona'i le tano ava ma lei ataua savea. O le amataga mai o le tamafutaga Sa fai faitala a tagata Siali'i uliuli ma le auleaga Ae o le a ea le mafuaaga E lalelei oe mai matagofie A faapefea na ou faamalie Ae ao na talitonuina e tofulana ma lona uiga O le tofi e le na o ni foliga A o le alofa e mafua ai Le alofa e mafua ai E le gagana o le tagata E tusa ai i lana silafaga. Manatu i le tino ua na o se mea e pala. Ae sau ia oe o la'u pele, ai o lou lalelei tele. Manai ou foliga e te matapepe. O la'u tala moni, te ta'utino ma le faamaoni. Ana e musu ia te au ua leva lava na ou oti. A o le alofa e mafua ai, le alofa e mafua ai. E le o le lalelei o foliga i le vaai, a o le alofa e mafua ai. O tala na ou mauaina mai nisi o lou aiga, fai mai o oe e te ipo i le saina. Ae ou te faafetai, te lekea lava i ai. Ua sili o siulu oo i lau vaai. E ui na leai so'u fale ma pe soo le taavale, a o lea ua matutua ta mea fale. A o le alofa e mafua ai, le alofa e mafua ai. E le o le lalelei o foliga i le vaai, a o le alofa e mafua ai. E le o le lalelei o foliga i le vaai, a o le alofa e mafua ai. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Te faafetai atu i nei Samaria, Le agalelei na laveai o puapuaga. E le galo le alofa o te manatua pea. Visivia tomakiaga i tautuia. Visivia tomakiaga i tautuia. O te whaamangalo ia o le utaia. Ma e mautuia le ofisa pepa malanga. Whaaumalo ita ai sa ta fiafia. Whawhaole waawala sa ta whaatalofa. Te ngalo whaapewhea, i tae wa tauvalea. Awele whaingata. Ia, ona e utiuti le tatou taimi ae tele mataupu e fia talanoa ma oo i ai le faasoa ina ia nofo malamalama foi le atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso a o tatou tapena atu e faailoga le tatou tutoatasi i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia ma le aso Gafua o le aso malolo i ai. Ae o le lagona o le faanoanoa, o lea ua uma ona folasia le paketi a le Malo. Ua uma foi ona tautino e le Malo ma le Afioga i le Minisita o Tupe le paketi tauaofa'i o le a faia i ai le faasoa a le Malo ma lana tufatufaga. A o lea ua muamua faaleaga le paketi, ae le i toe tauaofia le Palemene e tuuina atu ai le avanoa i sui usufono uma ina ia vasevase ma maioa ma felafolafoai i le paketi i tupe o tufatufaga i lea Matagaluega ma lea Matagaluega ma ia atinae aua le manuia o le tamaoaiga o le atunuu. O le poloketi lava lenei o le tasi o le miliona tala ua fai ma nifo tulimanu o Tuilaepa ma le HRPP. Leaga latou te le i faia se mea faapenei i le 40+ tausaga o nonofo i totonu o le Palemene. Na o le faalagolago lava i lafoga a tagata, ae leai ni tupe fou e maua mai. Leaga fai mai e vaai maulalo e leai se capacity, leai foi se agavaa iā Samoa e mafai ai ona faia mea faapea. Ni tupe fou, ni mea fou, ni atinae fou. Lea la ua oo mai i le taimi o le taua lea ua faigata ai nei le taunuu atu o le suauu aemaise o vaa oloa i totonu o le atunuu. Ae sa faatamala i le tulaga sa i ai a tatou faatoaga, o le talo, o le fai, o le koko, aemaise foi aano o manufasi e pei ona i ai moa ma puaa ma povi ma mamoe lena ua taunuu atu i le atunuu. Ua matitiva le atunuu i lena vaitau ona o le faalagolago i oloa e lau atu i fafo. Ua tatou le faalagolago i o tatou eleele ma le tatou siosiomaga, o le tatou faasinomaga foi lea ina ia atinae le atunuu. Subsistence farming, depending on the individual families. O mea ia e faia e aiga taitasi sa masani ai. It was a norm for every Samoan from years and years in the past. And what has become? We have depended on imports, oloa e avatu i fafo. A o le a le mea lea ua toe sue nei i luga e le faigamalo fou? Le poloketi e tuuina atu ai le aiatatau ma se faamanuiaga ma le avanoa i alii ma faipule o alo ma tama fanau uma a fono faavae o itumalo. Lufilufi lima lelei e outou tai miliona ma le tai fia 100,000 lea ua avatu. E le mafai ona taliaina e Tuilaepa ma le HRPP leaga e leai se latou anavatau e taui ai le mea lea, e faafetoai ai le mea lea. Ioe. Lea la ua ou fai atu ai Samoa, faafofoga lelei mai. O lo o outou i ai i lima lelei o le a lufilufi ai le tamaoaiga lelei. O le matua tele o le tupe la e i ai. Fai mai ia Marlene Viliamu, watching you Seville from Las Vegas. Faafetai lava. Sausoo o Eti, alo, faafetai le mafuta mai, o lo o mafuta mai le Fagaloa Bay i le atu Fagaloa. Talofa e. Taulasea Alexander, ia faapea foi Sailia Ioane, ia o Siuta Fanua, talofa lava, malo le soifua manuia. Patolo Figota, talofa malo, faafetai le mafuta mai, tufa le tatou polokalame. Fai mai Yvonne, talofa i si ou tuafafine, Yvonne Laaulu Hokama, Afamasaga. We love you, Savea, from Mama Laulu, Ina, and Yvonne from Hawaii. And now Ina is back to Hawaii. So, are you telling me, are you still in Samoa, my sister Yvonne? Thank you for being there for us when Mama was laid to rest. Alofa atu mo oe, ia faapena foi ia Falasiigata Carl Laulu, ia ma si ona faletua, ia ma tatou aiga uma i Samoa. Safe travel if you decide to come route and via Auckland and Fiji Airways, heading back to Hawaii. Manuia le faigamalaga, ia pe afai o le a toe foufou mai, toe foi atu i Amerika. Lena la ia, a taua tele atinae ua faatino mo le tatou atunuu. Le paketi lava lenei o lea ou te fai atu ai nei. Lea ua muamua faaleaga le paketi. Toe ave i luga i tusitusiga. Le ala lea ua pau maualalo ai tele ia le tulaga o Samoa i le numera 59 mai le 180 atunuu o le lalolagi. O le mea o tala pepelo, tala faasalalau, fake news, iloa lelei uma e tagata la atamamai, lele e le i faia le Tala o le Tupe, e le i talanoaina ma felafolafoai le Palemene, a lea ua muamua alu atu le tagata, former Prime Minister of Samoa, has decided to rig the budget of 2026-2027, and it hasn't been debated in Parliament yet. Tafifi, oh. E matautia. Ia outou faafofoga foi la i le tala a le... Aua o tala ia ua fai e Tuilaepa, le matua talitonu uma i ai si ana vaega. Ona o foi la ia lea o latou faasalalau ia tali mai loa ma Laauli. A uma le paketi lenei, le Tala Autu o le Tupe lenei, matou te le toe faatuatuaina nisi o outou ia o le HRPP e toe o e fai se tala i tua. Ae o le auga o le faamoemoe o le Malo, pe afai e uma le paketi, a o lo o i ai pea le tulaga e le o manino ai ia le atunuu, e mafai foi ona o le Malo i tua e fai ni a latou seminar e mafai ai ona tuuina atu le avanoa i tagata taitoatasi o ia itumalo e fia malamalama atili i le mataupu lenei, aua ua le faatuatuaina e le Malo nisi o faipule ia, aemaise lava le aualii ia i le Itu Agai, e toe o ma tau se mea sao i o latou tagata. So, e le o se mea leaga. Ioe, e le o se mea leaga. Alofa tele atu i le tatou tinā, ia Aunty Faalavelave Laulu, Poe Laulu Afamasaga i Hawaii ia Yvonne, ia faapea foi le tuafine ia Ina. Alofa atu i le tuafine ia Siniva, faapea foi i Savaii Naea Tuiala ma le fanau i Amerika. Ma o tatou aiga, le uso ia Faaletonu, ia faapena foi ia si tamaitai o Ina ma si ana foi fanau, pe a toe taliu mai i Hamiltone. Peniamina Alofosio, talofa lava malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Le ala la lena lea ua ou fai atu ai nei, ua manatu ai le Palemia e mafai ona o foi i tua, fai nai seminar laiti, tau faamalamalama, e le faamalamalamaina ma faamatalaina le Tala o le Tupe atoa, ae i ai lava vaega, ioe, e tatau ai ona tuuina atu le avanoa patino lava i tagata taitoatasi i tua o itumalo e fai ai ni a latou fesili, ia ae tali sao atu i ai le Malo, aua ua talitonu le Malo, latou te le toe faatuatuaina le aualii ia e fai tala pepelo i o. Na o le o lava e faaleaga le mea la. And it's always like that. It has become a norm now to the opposition. They're not there to provide, assistance in terms of advice. but they are there to actually even rig the most beautiful plans and policies and developments that have been set so far by the government of Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Le a le autū o le lauga i le vaiaso fou, ia, mo le tulaga o le faamanatuina o le gagana Samoa ma le tāua o le gagana a le atunuu i Niu Sila nei and all over the world. E afua mai mauga le manuia o le atunuu o tagata. Afai e leai, ia na o mea leaga lava lea e fafau mai tua. Manatu laia lea, taualuga atu ai ia le faamoemoe i lenei aso, le tatou tanoaava, ua moto le agatonu, ua papau le tatou tanoa, ia, faasavali alu o le ava, ae tatou talia lupe o maunu ma lupe o pupula, taitai atu o lo outou soifua i sauniga lotu i le aso a taeao le tatou tutoatasi i le Maota o Samoa, ua lafotasi le upega o Pili ia Pili, le susuga i le Sea ma le Taitai o le Matagaluega o le Ekalesia Metotisi, Reverend Elder Asalele, Superintendent, ia, o ia lena ma lona auvaa o le Ekalesia Metotisi o le a momolia talosaga o le osiga-taulaga i le aso a taeao. Taugata le fa ua tatou i ai i le Maota o Samoa, o le a pueina uma a tatou video live stream all around the world. Na o le lua media outlets ua faatagaina e faatino le polokalame lena o le live stream o le pueina o tatou ata tuusao atu i luga o upega tafailagi, na o le Radio Samoa ma le Tautai Ae le Tofa i le Vaimalae ia Asiata ma Leiataua Savea lenei. A i ai ma nai nisi alo ma tama fanau a le atunuu pe o manatu lelei ma i latou uma, ia agai mai. Faatalofa atu i lau Afioga i le faatonu foi o le tatou polokalame Samoa TV San Diego, le Susuga a Tuilaepa, ia ma la outou foi auvaa. Malo le tautua i le atunuu. E le mafai ona misi foi la outou faafetai mai ma la outou foi tapuaiga i luga o komeni o lo o aumai, ia faapena foi se lagona ina ia tatou tutumau i le momoli o upu moni, o le amiotonu, lea o le a tatou o e sue ai le tagata lea na oki moi, lea na oki ai ia Ituau. La outou silasila i ai. O le mea muamua lava foi o le a faia i le mataupu lea, lea e maliliu mai ai, lea e maliu ai le tama Samoa lea le Susuga ia Lorenzo Lemalu Tovia mai o i Vietnam. Talitonu i ai. O le mea muamua e papai ai leoleo ma le au suesue faapitoa forensic investigators of this case in Vietnam will be the line of communication. It will be telephones. It will be messenger. It will be social media. It will be mobile phones. It will be email, internet. Lea o le fai atu ia outou, tele ia o le eseesega o le suesuega o le maliu o Ituau. Aisea? Tasi lea elemene e le i papai ai ou te pese atu ai pea, pese atu ai pea. 5 tausaga ua tuanai atu, leai ma se isi e faalogo e alu e sue telefoni. O e aumai data, phone records o lo o i luga o le Digicel ma le Vodafone pole. Bang, boom, uma. Faapena le mea lea la fai nei i Vietnam, New Zealand, Samoa, Australia, the line of communication. O le fetelefonia'i, aua o lea ua faamaumau uma lava le taimi ma le tagata na vili pai ia ai, vili pai ia ai, o ai e i ai e aoga le numera lea ma le telefoni. Even text messages will be displayed and printed out. Ma iloa ai le tagata e ona le telefoni lea ma lau text lea na fai, ma lau call out lea na fai, i le a le taimi, a o fea le nofoaga sa e tūtū ai i le taimi lea. So you see, great lead that was provided by Lei'atou Savea and his programs. Gagaifofaiva and Tanoava. Ae leai ma se isi. Lea la ua ou toe tatalo atu ai i le Ofisa o Leoleo. Lau Afioga i le Komesina, lau Afioga foi i le Minisita, aemaise lau tofa i le Alii o le Itu, Lavea Lio, lea ua faauluulu ia te oe le Cyber Crime Unit. Soligatulafono e faufau ma faaaoga ai fesootaiga. A lena. Bring it out. Bring it on. Avea oe ma se leoleo muamua o le a aapa e matua susue i luga le loloto o fesootaiga nei. A lele ua i inei le FBI, lona ofisa fou lea ua faatu i Wellington. Le a la se isi mea e o mamao ai, pe afai ua faigata ni isi leoleo suesue faapitoa, forensic police. Ala la lena e ala ai ona fai atu, talitonu mai, o le mea lena e oo i ai. O mea muamua ia o ala o fesootaiga. The communication pattern, the consistency, who called who, who text who, when the call was made, what was the content of the text, where were you located at the time all these happenings, all these things happening around what region, what area, what location. The telephone connection will tell the true story of how this happened. Aua o le tala mulimuli lea na ou maua mai, lata mai. O le sola ese mai o, o Lorenzo Lemalu, tovia mai o i Australia. Ona i ai le osofaiga sa faia e Lorenzo Lemalu na matua tiga ai. Ou te le iloa pe na oti ai se taitai pe o la e manua ma, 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 ma taoto pea i ni manauaga, manuaga ogaoga. Lea na sola ese ai Lorenzo Lemalu ma Ausetalia ma alu loa e faamautu i totonu o Vietnam. Ioe. A o lea foi la o fesootaiga nei, lea ua ala ai ona maua le tagata lea sa run-ina le ma faatamoe le rental car lea i totonu o Samoa, le Una Lei. Fea la o i ai taavale na? Aua lea o le tala fou lena lea ua taunuu mai nei i le taeao. O le po lava lea na maua ai malama le taeao, ua leai ma se taavale. O ai la na vili i ai le tagata lea? O ai na faatonu e ave taavale? Fea ua nana ai taavale i le taimi lenei? O le isi vaega taua tele i le mea lea ua aumai i lau tilotilo i ai, fesiligia la, partners lea sa fesootai i le taimi o le lauina mai o taavale taugata lenei i totonu o le atunuu. O i ai se isi, is there an officer of the customs and freight logistics companies that are involved in this? E i ai. O ai tagata ia na kiliaina mea ia? Who did the freight clearance from the wharf? O ai? Vaavaai ane le tatou Matagaluega o Tupe Maua, o le tiute. Ioe, lea ou te faasino atua le tele o mau mea nei ma tagata ia. All these people and all these characters come into play. Faamagalo se leo o le auauna, manuia tele le tatou atunuu, tatou feiloai i le aso a taeao i le sisiina, oi, leai, i le tatou sauniga lotu, osiga-taulaga i le Aso Sa i le Maota o Samoa. Ta le itula e 4, ia, ua avau sia tatou amio, tatou o muamua i le Atua. Ia, ona faapena lea ona taualuga le aso, nisi foi o pesepesega aufaipese a viiviiga o le Atua, ia ona tatou tapena loa lea i le taeao o le aso Gafua, le aso muamua o le masina o Iuni, o le a sisiina ae ai le tagavai o le saolotoga o Samoa i laufanua ma eleele o Aotearoa nei i le Maota o Samoa i Magele. Alofa mai le Agaga o le Atua e faamatala loto i outou finagalo se upu ma se tala ma se mataupu sa faasoa i ai le iatau o Savea i le aso lenei. Leaga e taua le malamalama i mea nei. A o le fesili lena e fai. Tuilaepa, Rimoni, Fonotoe o outou o tino matutua. O le a saana fai lava i fea ua afa le tausaga. Ua faailoga le matua o le saolotoga o le atunuu. Ua avea outou uiga na o lo o sosofa ai fuafuaga lelei ma le alualu mamao. Faamalulu atu, ua tea ese ma lo outou taimi. Ua leai ni mea faapea na faia i outou taimi. Ma o le ala foi lea e ala ai ona tiga pea le loto, ona ua le mafai ona i ai le pule ma le malosiaga e aapa atu ai ma avatu se leo i le faatinoina o tonu e fai o le Malo lea. E le masani ai outou. Tou te masani i le ofu i le pule ma le mana. Tou te masani i le ofu i le malosiaga faapolokiki ma le malosiaga faaminisita ma le malosiaga faafaipule ma le malosiaga o le upu o le Vaega Faaupufai ua loa ma leva tausaga o latou lufilufia le tamaoaiga o Samoa. Ua a nei? Ua sui, ua totofi e le Atua Malo sui tagata seia omai latou e faatino le galuega. Mafua i se a? Ua le toe faatuatuaina ma toe fia faalogo le atunuu i se isi o outou. Ala foi lena ua sui ai le faigamalo, ua faalua ona sui le faigamalo. Ae tou te pepese pea lava i le pese e tasi. A lena, le faalogo ia Molioo lena le kou kama, kou kama lena fai mai, leva na tatau ona sui. O ai lava, o ai na muamua i malae e fai le mea lena? O maua ma Molioo. Sau si alii i luga o lau polokalame. Ia lena, tatou o ma matamata ma tilotilo po o ai nisi o Samoa o le a aafia i, e le aafia ai ni small kiddo. E le aafia ai ni mea o tamai small kiddo i le mea lea. Ia, faamagalo se leo o le auauna. Manuia tele tapuaiga i le aso a taeao, aemaise le aga atu i le sisigafua ma le faailogaina o le 64 tausaga o le matua o le tatou saolotoga. Le upu folafola a le aufaigaluega totofi a le Atua, faapena foi outou o tama ma tina matutua, taitai o le tatou atunuu i Samoa, taitai faale-Malo, ia mamao ni peau lagilagia i lau Afioga ma ni laumea toli savili i lau Afioga i le Palemia ma lou faletua ma lou auvaa le Kapeneta, le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, faapea foi lau Afioga i le Sui Palemia. Mamalu i le aiga Minisita o le Kapeneta ma Sui Minisita, faapea foi le Palemene mamalu o Samoa. Le Itu Tauagai aua le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o alii ma tamaitai Ofisa o le Faamasinoga. Lau Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa faapea foi Peresetene Lagolago ma Sui Peresetene ma i latou ua faatonu, ia faapea foi le Pulega o le Faamasinoga atoa a Samoa, lau Susuga i le Papaliitele Taimalagi, ia manuia ou faiva, matou te taputapuai atu pea, ia ma faafetai foi i avanoa lelei o lo o mafai ai ona tatou fesootai i tekonolosi nei ona vaitau i imeli faapea foi i telefoni ma fesootaiga. Ia i ai le agalelei o le Atua. Ia sasaa atu le tofa manino ma le tofa mamao faafoe ai ia mataupu eseese o le tatou Faamasinoga. Pulega ma Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ma le aufaigaluega. Manatua lelei lau tala lea na fai atu ia te outou. O outou o maamau e le fulia o le eleele ma Matagaluega. Fai laia o outou faiva. Lakapi Samoa, o ia e malolo lelei. La outou komiti, o e malolo lelei. Ua lava foi lena taimi sa outou taaalo ai ma outou fai mai o le faavae ua le mafai ona outou o ese. Ae loto lava le tagata e fia alu ese ua na iloa lona tulaga ua manaomia e le atunuu ma taitai o le Malo, ua le toe faatuatuaina foi outou. Ioe, mea lena lea na ou fai atu. E sili ai lou tutu malie ifo i luga ma e alu, a o le i oo i le taimi e sui ai se Tulafono ma toe faatuina se isi iuni. E le tau manaomia le toe faatuina o se isi iuni. You just walk away. Just pray and walk away. A e alii David ah, just pray and walk away. Ia na uma la ia lea ma le pisa. Ah. Tatou feiloai i le aso Sa, aso nei, ia aemaise foi ma le aso Gafua. Tatou o sue le pese le ia tou savea tatou te taumavae ai i le lenei afiafi. Always and Forever, recorded by Leiataua Savea a few years back. Ah, ia, o le a faamanuia atu ai ia te outou uma i luga o le api o foliga, ia aemaise foi o le tatou YouTube channel and all of our beautiful people celebrating 64th anniversary of Samoa. Always and forever, by Leiataua Savea. Soifua, alofa tele mo oe, ia manuia. Always and forever, each moment's with you. It's just like a dream to me that somehow came true. I know tomorrow will still be the same. 'Cause we got a life.